Ar ôl rownd o gemau cwpan mae'r Indigo Prem yn ôl ac wrth gwrs mae hynny'n golygu bod rygbi yn dychwelyd ar nos Iau. Heno mae Merthyr yn croesawu Cwins Caerfyrddin i'r Wern. Mae Merthyr wedi dechrau'r tymor yn gryf o dan y prif hyfforddwr newydd Rowland Phillips. Tair buddigoliaeth o'i 5 gêm hyd yma a fel mae'n sefyll mae'r tîm cartre yn eistedd yn bedwerydd yn y tabl. Hoskins wedi dalu, wedi sgorio, a dyna'r puned i Ferthyr. Mae gan Cwins brif hyfforddwr newydd hefyd, ond dim ond un fuddigoliaeth hyd yma i dîm Mark Jones. Pythefnos yn ôl, roedd pethau'n edrych yn dda i'r Cwins. Waw! A fel ne mae'r Cwins yn gallu taro nôl. Dwylo da a cyfle i Cwins. Croes i'r lineg mae Richards. Ond tor calon hwyr wrth i bont y pryd selio buddigoliaeth gyda chais yn y munudau ola. Mae angen perfformiad cryf ar yr ymwelwyr heno. Cwins Caerfyrddin sy'n ymweld â Merthyr ar y Wern tro diwetha nath y ddau dîm yma chwarae gyda'i gilydd. Cwins enillodd o 27 i 23, gobeithio gen ni gêm agos arall heno. A dyma sut mae pethau'n sefyll. Falle buddigoliaeth heno yn cryfhau safle Merthyr yn y 4 ucha, tra bod angen buddigoliaeth ar y Cwins i gadw i gobeithio nhw o gyrraedd y rownd terfynol yn fyw. Croeso cynnes i chi, a fel chi'n gallu gweld, dwi mewn cwmni da Merthyr heno, un teulu mawr gyda'r ddau prif hyfforddwr, mi fan Phillips ma fyd. Mwrth y tŷ fan yn y man, ond gadewch i ni ddechrau gyda'r tîm cartre. Rowland Phillips, mae pethau mynd yn dda. Sut ti'n mwynhau bywyd yn y Prem? Dwi'n mwynhau nawr, lot yn well na ffordd dechreuon ni, ond mae'n gret, mae'r boes yn dechrau wared lot yn well. Dwi'n digon hapus. A Josh, nes i cyfweld y ti ar ddiwedd y gêm fel capten Caerdydd nos Sadwrn ar ôl y fuddigoliaeth wych na yn erbyn y Stormers. Be bydde fe'n golygu os wyt ti'n gallu ychwanegu at honno gyda fuddigoliaeth arall heno? Bydd yn dda i ni cael fuddigoliaeth heno, ond mae jyst i jyst gweld y boes dod mas a chwarae gêm beth ni moyn chwarae heno, dyna beth sy'n bwysig. Ifan Phillips, y ddau chi wedi dod o Crosshands, ond di methu rhannu lift yn anffodus tro nesa. Faint ti'n edrych mlaen i hon? Dwi'n edrych mlaen iddi, fi'n siŵr bydd hi'n gêm digon gystadleuol. Talcen caled tu flan, Cwins Caerfyrddin do lawr fan hyn, tîm cryf iawn gyda'r Merthyr, ond os gadw iddi'n sych, fi'n siŵr bydd hi'n gêm digon cyffroes. A Rowland, chi'n dod mewn i hon, dyma 4 newid o'r gêm na yn erbyn Llanymddyfri wythnos diwetha. Nes i alw'r tîm na'n un arbrofol, ti'n gwebrwyo rhai o'r chwaraewyr na heno? Ond ni wedi newid lot yn mynd mewn i'r gêm erbyn Llanymddyfri, so maen nhw wedi heiddi cael siawns arall. Cwbl o boes eraill cael siawns heno hefyd, so dwi'n digon hapus i roi profiad i'r garfan i gyd. A be am Cwins Caerfyrddin, dim Callum Evans, ond Lee Taylor yn dechrau am yr eildro, fe'n gwneud yn gosod cyntaf wythnos diwetha ar ôl bod allan am spel di anafu. Faint o hwb yw e? Mae'n dod â lot i'r tîm, capten y clwb. Mae'n gwneud lot o gwaith, mae llawer o pobl ddim yn gweld ar y cae. Ni ddim wedi cael y cysondeb yn y beth ni moyn dewis ar y wythnos i wythnos, ond mae'n falch gweld fe nôl, Lewis Millen, Josh Packer, mae'n gyd dod nôl mewn heno. A ti di ychwanegu at y garfan fe, Ashley Beck yn dod o gael rangon, sefyllfa trystydd o fe, ond yn amlwg mae'n enw a dyn braf gweld yn y gyngred yma, a Sianowski fyd yn dod o'r garfan 7 bob ochr. Mae Sianowski wedi bod yn ffantastig gêm gyntaf i ni, ti'n trydydd gemau. A gyda Ashley, sy'n nhw'n barod i wario to, falle mewn bythawnos, ond mae'n i fach i cael rhywun o safon neu lawr yn Cymru. A dwi'n nôl fel gwedwch chi, chreuwr Cymro i Cymru, i Merthyr. Dyna ni te, pob lwc i chi'ch doi heno, gewn ni sgwrs gyda chi wedi'r gêm. Diolch. A nath Rowland ddim sôn i fan rhyw lawer am Ashley Beck, ond mae'n enw enfawr sy'n 7 gap dros Gymru, mae di ymuno gael rangon nifer o chwaraewyr nawr yn edrych am glwb, a mae fe di ffindo cartre yng Nghymru. Bydd e'n dymuno chwarae lefel uwch, ond mae'n lle da i fe gallu chwarae'n wythnosol. Yn bendant, mae'n gret i gael rhywun o safon Ashley Beck yn ware yn yr Indigo Prem.
Mae'n trist iawn i fe, achos fi'n siŵr bydde fe moyn, fel wedwch chi, wario ar lefel bach yn uwch, ond na, fi'n siŵr bydd lot o boys gallu dysgu wrth fe, a fi'n siŵr bod e digon hapus ar hyn o bryd i fod nôl yng Nghymru. Ie, mae di ynafu ar y funud, ond gobeithio gweld e'n wythnos nesaf. Llywch Carmarthen wedi ymuno ni wrth ymyl y cae, a un dyn sy allan ar y cae ni'n mynd i siarad gyda gen nawr yw Morgan Sianowski. Morgan, can you hear me all right? Yeah, I can hear you, yeah. Thanks for joining us a few minutes before kick-off. You've obviously joined, a month ago from the Sevens programme, former Ponty captain. How's life going a few miles up the A470? Yeah, I've been welcomed with open arms, to be fair. It was a bit of a nervous move, like being a Ponty boy through and through, but since moving up here, I feel right at home, to be fair. Right, Morgs, how's things? Not bad, thank you, good? Very good, very good. So I heard you had offers in France and US, so what brought you up to Merthyr then? Just nice to place, I think, innit? Weather's much nicer anyway. Morgs, how's things, mate? Is Ivan here? Yeah, right, Eve, how's it going, boy? Good, not Morgs, but just from me, I think last time I played with you, you had a 7 on your back, but tonight you're wearing 12. Why the move, mate? I lost a couple of kgs, as you can see, but playing sevens, ball in hand, like it just seemed like the right move for me, and I can't see myself looking back, to be fair. What are you expecting then from Quins tonight? Just a one win in their season against Llanelli, but they've been in games, Morgan. They haven't been blown away. Like watching them back through clips and stuff, they seem quite a physical team. So we hope to match them up front at least anyway. We're going to try and keep that tempo high, see if we can play a bit of rugby because it's a nice dry night as well. Morgan, get back to your preparations. Thanks for joining us. Thank you. Di chwarae gyda fe. Llywar, cho ti'n dweud y gwir fyna, neu ti'n cael joc pan ti'n gweud bod e wedi troi cynigion lawr o America, Ffrainc, dyma lle mae eisiau fod? Ie, wel, dwi'n gwrs ni lawr yn De Ffrainc yn dal bach a hael y dref, ond na, ie, oedd i cael cynigion ag mae'n fwy da, mae'n fwy i fyllio'r sgwar hefyd, Morgan, ond mae'n gyffeiliau da iawn i Merthyr. Beth yw ei prif fygythiadau ar y cae? Wel, o edrych yn ôl dros i gema fo, oedd y chwarae fe ni'n y canolwr, mae dal yr instincts, y saith nes mae'n berig yn ganol cae, fydd o dros y bel yn y Sianeli Llydan. Mae wedi bod yn gweithio ar ei gêm i ddwylo fo, ond fydd o'n cario'n galed ac fydd o dros popeth yn y chwarae agored yn y Sianeli Llydan. A mae gêm ymosodol nhw wedi creu argraff yn y gyd ar gyfer sialedd yn sgorio 27 o bwyntiau. Beth sy'n wahanol amdanyn nhw, Ifan? Ie, mae gêm ymosod nhw wedi yn bendant di gwella yn y cwbl o dwyroedd diwethaf yma. Un peth sy'n gyda nhw sy'n wych mae chwaraewyr gyda nhw sy'n gallu galw dros y llinell fantes na. Mae chwaraewyr corfforol iawn dyn nhw a fi'n siŵr fel bydd Llywarch yn cytuno gyda fi fan hyn. Os pam chi ar y drodd flaen na chi'n cael chwaraewyr mowr cryf yn cario'r bel, mae'n neud jobyn lot yn haws a chi'n trafod y bel bach yn rwyddach wedyn, ond na, mae gêm ymosod nhw'n bendant i gwella yn y tymor yma. A Llywarch, braf gweld Ashley Beck yma, bod e ddim yn chwarae, newyddion yn dod wythnos diwetha bod e'n ymuno â Merthyr. A chymod, mae fi jyst eisiau bod allan ar y cae yn chwarae, dyw e'n cadw ffit? Siarad efo cwbl o staff nhw'n dweud fydd allan mewn cwbl o wythnosau, dwi'n siŵr nhw'n awyddus iawn i gael allan mor gyflym â phosib, ond nag, o'n siarad efo Gaz Thompson hefyd ag o'n dweud, dwi'n mynd i disgwyl i gael o, mae'n touch o clas amdano fo i gael o yn Indigo Prem yn gyffeiliad eto i Merthyr ag i'r gyngred. Wel, tra bod ni'n siarad am Merthyr, dyma un o'i gyn chwaraewyr yn chwarae yn Cwpan Byd Rygbi'r Gyngrair, Kyle Evans. Mae rwan yn chwarae i Wakefield. Dyma fe'n sgorio yn erbyn Tonga. Cais gyntaf gêm, dath Tonga nôl i gyffio'r fuddugoliaeth. Nodd y ffefrynnau Llywarch, ond jyst yn dangos, ni newydd siarad y Morgan sydd wedi dod o rygbi taith bob ochr. Mae'r chwaraewyr yma yn amryddawn yn aml fwrdd ffat. Yndi, ac mae wedi bod yn hynna, oedd yn gwneud hynna 20 gwaith, 25 gwaith y tymor yma yn yr uwch gyngred, wedyn atho ni i Doncaster a wneud y switch draw i'r gyngred wedyn, ac dim syndod rili bod yn gwneud cystal, achos os chi'n sôn am asgellwr sy'n gallu gorffan o Kyle Evans yn ymryddawn yn yr uwch gyngred. Ti'n barod nawr yn dweud ti fan i siarad am y blaenwyr. Ti'n fan i siarad am y blaenwyr, a un dyn ti'n afon yn dda, Lloyd Ashley, di treulio cyfnod hir gyda'r gwelch, a dyma tymor gyntaf gyda Merthyr, yn mwynhau rygbi fan hyn? Ie, oeddi'n sicr, mae'n mae'n chwaraewr profiadol iawn, mae'n ware dros 150 o gemau i'r gwelch, a os chi'n gwneud na, mae rhywbeth special y bit i chi, felly
gyda o ran Lloyd Ashley, bydd e'n un sy'n mynd i pwysio pob un a neud siŵr bod y safonau pob un y lan yn uchel a le dyle fe fod. Mae'n chwaraewr corfforol iawn, mae'n cael digon o anafiadau yn ei yrfa ge, ond fi'n cael ei mewn dangos shwt fath o chwaraewr yw e, achos bod e wedi cael sawl anaf bach, ond dwi'n edrych mlaen i weld shwt bydd e'n mynd yno. A Lloyd newydd ymuno, ond Lee Taylor bron o bod i chwarae dros 100 o gemau i Quins. Be am y frwydr yna, Llawarch? Bydd, fi'n frwydr da fyna, mae'n chwaraeteg fydd o'n... Dwi'n meddwl neith pac Merthyr ddominyddu heddiw yma, o edrych ar ei ystadegau nhw a edrych ar ystadegau Caerfyrddin hefyd. Dwi'n gweld pac Merthyr yn cael y droed flaen yma nag sy'n mynd i roi rhyddhau i cefnwyr talentog nhw fewn i'r gêm. A mae Merthyr yn dîm sy'n tanio'n ymosodol, ond Quins mae'n disgwyl 80 o bwyntiau trwy gydol y tymor. Beth sy'n angen i nhw wneud i croesi'r llinell bach yn fwy aml? Ie, ond mae Merthyr wedi bod nhw'n sgorio. Maen nhw hefyd yn ildio. Maen nhw wedi bron i 80 pwynt yn y ddwy gêm ddwytha yn unig. Felly maen nhw'n sicr yn cael lot o ffydd a hyder o hynna. O siarad, dwi'n meddwl nhw'n targedu i chwarae yn tiriogaeth a rhoi pwysau ar y tri cefn gyn Merthyr sy'n bod bach yn sigledig yn yr wythnos dwytha yma. Mi fydd ddiwythwr nhw gobeithio yng nghanol y cyfan Lewis Millen. Oedd yng nghanol y cyfan ar ein darllediad ni, cwbl o wythnosau yn ôl, yn gwisgo'r vest y catapult sy'n golygu bod ni'n gallu dilyn i ystadegau. A, wel, oedd e'n arwain bob tabl, Ifan. Ie, rydyn wedi bod gyda Cwins Caerfyrddin nawr am tua dros 7 o dymorau. Wedi cael dros 100 o gemau i Cwins Caerfyrddin a con union be mae'n lle wneud. Mae'n athletwr da iawn, mae'n lle cario'r bêl, mae'n opsiwn da iawn yn y llinell, a hefyd mae fe'n chwaraewr sy'n lle bod yn amddiffynol yn wych hefyd. Felly, fi'n siŵr os bydd Cwins Caerfyrddin moyn ennill y gêm a hynny, bydd nhw moyn roi'r bêl yn ei ddwylog a tra gael dros y llinell fantes i gael y momentum na mewn i'w gêm nhw. Dau hyfforddwr newydd, beth yw'r prif gwahaniaethau? Naill ai Merthyr neu Caerfyrddin mewn gwirionedd, achos ni'n meddwl am Merthyr fel tîm sydd â safle gosod cryf. Be mae Rowland i ychwanegu i ddechrau? Wel, swn i'n meddwl lot llai o weiddius, swn i'n meddwl o be o Chief yn gynnig. Dwi'n meddwl o siarad efo Gareth, ond dweud o pethau lot fwy relaxed, a dwi'n meddwl bod y chwaraewyr yn ymateb eitha da yna. Mae'n haws, deis o'n Lloyd Ashley, Ashley Beck ac yn y blaen rwan. Mae'n gallu hocio proffesiynol, so smang efo'n gweiddi ar nhw, ond mae'n dod â chwaraewyr a cysylltiadau o'r gêm proffesiynol gyda fo i Merthyr, ag dwi'n siŵr fydden nhw'n athletu'n gry iawn tuag at diwedd y tymor. A mi fydd, wnaethon ni ddim gweld ystadegau Lewis Millen fan yn ffodus, ond mi fydd 4 chwaraewr yn gwisgo'r vest catapult heno, sy'n golygu bod ni'n gallu mesur eu cyflymder, gallu mesur i ystadegau nhw faint o metre maen nhw'n gwneud, faint maen nhw'n cario. Dyma'r 4 chwaraewr, Callum Bradbury a Morgan Sienowski o Ferthyr a Lee Taylor a Josh Batke o'r ymwelwyr. A chi'n meddwl bod fwy o bwysau yn nhw? Pa maen nhw'n gwybod bod ni gyd yn mesur... Wel, pa mor weithgar maen nhw mewn gwirionedd? Callum yn record top speed ond dweud cyn y gêm so ail reng Callum Cadbury oedd yn gael efo, so noffi jocled. So, ond mae'n mynd amdan top speed Nico dros 20 milltir yr awr. Ti'n rhannu'r cyfrinachau gyda ni gyd hynna, gyd i ddod nôl. Right, mae'r rhoi yma wedi bod yn brwydro am bwy sy'n cael sylwebu yn y Gymraeg. Wel, llawer llongychiadau, ti sy'n ennill heno, ti sy'n mynd i ymuno yn sylwebu ni Rhys ap William, a mae Ifan Phillips gyda Phil Steele. Ar y Wern i ni heno yn yr Indigo Prem wrth i Ferthyr groesawu y Cwins o Gaerfyrddin. Ni o dan y llif oleuadau a'r nos iau yn disgwyl 80 munud arall o adloniant pur. Y cae yn berffaith wrth gwrs. Y cae plastig sydd fan hyn. Y dorfaint sydd yma heno. Oedd hi'n dechrau llenwi yn y clwb. Fel sydd fel arfer yn digwydd cyn y gêm. Paint bach tawel. A mae'n fwy'n heno. Hyd yn oed lan y Merthyr ar ddiwedd mis Hydref. Dyna lle bydd y tîmoedd yn dod mas. Rob Evans fyna. Yng ngharfan y dreigiau nawr bellach mae fe. Cwbl o ffrindiau fe wrth gwrs yn chwarae yn y Quins. Hefyd yn y ffrindiau gyda Josh Turnbull sy'n hyfforddi lawr yn y Quins yn Gyfyrddin. Mae digon o dalent yn yr Indigo Prem i Rob Evans gadw llygad yno. Felly bydd ambell un ar ôl i grisau yn y dreigiau. Oedden ni'n gweud ar y modau yn berffaith, y tywydd yn berffaith. Mae'r tîmoedd
yn dod mas ar ei barc y Wern. Y Quins mas gyntaf yn ei lliwiau traddodiadol nhw. Bydd hi'n dipyn o sialens iddyn nhw hyn o, wrth gwrs, yn y degfed safle. Ond bydd e'n helpu bod y gŵr yna, Lee Taylor, nôl yn yr ail reng, nôl fel captain i fyd. A dyma Merthyr yn dod mas yn y gwyn. Neu lliwiau nhw y gwyrdd a melyn. Lliwiau Merthyr. Meistedd yn bedwerydd ar hyn o bryd. Yn habl yr Indigo Prem. Lloyd Ashley. Fe sy'n arwain nhw heno. Dim esgus heno. Mae'n sych. Dim lot o awel yma o dan drod. Mae yn berffedd. Cheers, Greg. Yn ei bips ydyn ar y tîmoedd. Tîm Roland Phillips. Dim o 4 newid ers fuddugoliaeth anhygol yn y cwpan o 48 i 40. Rhys Williams nôl yng nghanol y reng blaen. Paddy McBride yn gwisgo 6. Jack Keenan yn codi o'r fainc i'r canol a Adam Hoskins yn dod mewn i'r 23 ar yr asgell. Lot fwy o newidiadau i'r Quins. Mark Jones dyn ei 10 newid. Setaro fi'n edrych mlaen i weld nôl yn chwarae mewnwr heno. Torin Myhill nôl hefyd fe'n y fachwr profiadol a fel wedes i. Lee Taylor nôl yn yr ail reng ac yn gapten. Dyna'n dyfarnwr ni yno, un profiadol arall, Mike English, digon o profiad y fe yn y bencampwriaeth rygbi unedig hefyd. A Mike yn aros am y thumbs up wrtho ni. A ni'n barod i fynd ar y Wern. Merthyr yn croesawu Cwins Caerfyrddin. Ar bapur, edrych ar yr Indigo Prem ar y tabl. Merthyr yw'r ffefrynnau adre fan hyn ar y Wern. Mae'r Quins di bod yn gystadleuol ym mhob gêm. Llewach ap Myrddin sy'n wrth yn ochr i. Cyn asgellwr, cefnwr, canolwr. Beth ydy'n lico bod, Llewach? Cefnwr, I am y cefnwr dyma. Na ni, a pwy glwb beth ti moyn? Nag e gweud bod ti wedi cael cwpl, ond ti wedi? Do. Dewis di, pwy'n ti moyn? I am y dwytha am Ponti dyma. Na ni de, Pont y Pryd. Cyn gefnwr Pont y Pryd. Sio ti'n gweld hon yn mynd Llewach? Mae'n mynd i fod yn gystadleuol. Mae wastod yn, nath y Quins droi Merthyr drosto yn fyw yn yr Indigo Prem llynedd. Oedden nhw'n gallu neud i heno? O edrych ar y tîma ag ar bapur ag yn y blaen, mae Merthyr yn gria. Oedd yn sefyll allan, yn neidio allan, oedd mainc Merthyr, mae'r fainc yn eithriadol o gri ddod ymlaen. So os ydym ni o'n dyn efo 20 munud i fynd, fydd dwi'n siŵr i Merthyr yn blocau mainc. Tavis Noel, Josh Lewis a Terry G nôl hefyd. Ymlith yr olwyr, maen nhw'n hynod gryf. A fi'n edrych mlaen i weld Osian Davies hefyd, y gŵr pen felen o Aberonfi. Ond dyma'r Quins ar meddian, nôl at y gêm. Lucas Setaro, lle welwch chi fe ar Rockstars yn ddiweddar. Rhaglen yn dilyn, carfan dan ddeunaw y gweilch a'r Scarlett, a un o'r Scarlett i we. Good contest. Quins yn mynd trwy y cymalau Dale Ford mewn yng nghanol pethau. Cefnwr profiadol. Gynto ysgol Ystrade. Dyna Myhill yw hwnna yn y penwisg. Torin Myhill, Kirby i frawd. Yn chwarae i Gyrdydd. I wncl, Mark Perigo. Ond ar i fy mlaen, dwi'n meddwl, gewn i sgrym? Gewn. O bosib oedd Ben Lung yn cam sefyll, ond penderfyniad gan Mike English yn dyfarnwr yw sgrym. Dwi'n gweld yn gynnar iawn faint pa mor gry ydi a corfforol ydi Merthyr yn amddiffyn. Yn edrych ar ei ystadegau nhw, maen nhw'n eitha brawychus rili o faint o'r collision dominance maen nhw'n ennill drwy'r pac yn amddiffyn. So ath Caerfyrddin cwpl gymalau yn fanna, ath nhw'n mynd fewn i 22 Merthyr, lle mae'n argoeli fod mae rhaid nhw fod yn greadigol iawn yn dorri amddiffyn caled mae lawr. Merthyr pedwerydd, chwarae 5, ennill 4, colli 2 gêm, 16 o bwyntiau. Cwins Caerfyrddin, chwarae 5, ennill 1, colli 4, 6 o bwyntiau, yn eistedd lawr yn y degfed safle yn yr Indigo Prem. I agree, but we need a gap that works first and foremost, okay?
Siwr yn Merthyr eto, y sgrym gyntaf mae edrych am oruchafiaeth yn y sgrym eto jyst i ddominyddu'r set piece yn fan hyn, so maen nhw wedi... Mae'n un dim o ran yr amddiffyn, dwi'n siŵr fan ma'n nhw'n mynd amdani i gael dominyddiag ochr iawn Mike English am y gêm. Crouch. Sgrym yn elfen holl bwysig o gêm rygbi'r undeb. Hwna sefydlog iawn. James Jones y mewnwr yn gadael i mewn ar gicos yn mynd o blaid y gwir o Ferthyr, yr olaf i godi Ben Lwng. Good contest, three's then gone across. Ti ddim eisiau bod y kick across before yn y sgrym gyntaf yn wedig. Mae'n cadw yn feddwl y dyfarnwr ydyn yn bob sgrym yn ystod y gêm. Ie, Ben Lwng gath i gosbi gynt i chwarae i tîm dan 20 Cymru. Wel, ar yr ochr yma hefyd, fi'n meddwl oedd Oli Evans lawr ar ei bengluniau. Ond fel wedodd Llewch mae'r ddim hwnna'n rhoi tiriogaeth a cyfle am feddiant hefyd i Ferthyr. Be mae'r cabel fan hyn Llewch, mae'n edrych i fi fel bod ni yn disgyn rhywfaint tuag at y pist sy'n tu ôl i'r Quins. Yndi, mae, lle mae, dwi'n dweud bod Merthyr chwarae lawr yr allt yn fan hyn hanner cyntaf. Bod nhw wedi cael yr cyflstera newydd, mae'n dal bach ar ediad. Lot gwell na be oedd o, so ni o'n fynydd, os oeddech chi chwarae fyny'r all, tro dwytha, cyn y cae. Meddiant o'r lain i Ferthyr yng nghanol cae. Jevons, mas yn llydan, maen nhw'n trial mynd nawr. Wisgo 25, Ben Jones. Cefnwr yw e nawr. Fi'n cofio fe'n chwarae tîm dan 20 Cymru fel maswr, ond mae'n chwarae o'r talentog. Yndi, mae'n wedi bod yn y Prem wan ys cwpl o flynyddoedd, 10 oedd o'n dod drwy'r academi efo Caerdydd. Mae'n lot o fel mawr, achos oedd o'n stories o'n i'n glwyd amdano fo'n ogyn 2 ar 15, 19 oed ac yn dweud Sam Warburton oedd yn lew be'n neud ar y pryd, ond mae'n lot o geg yna fo. Ond ddim cweit allai di cicio ymlaen ar y lefel uwch. Lain y Quins yw i, maen nhw dan bwysau. Na chi'n bod beth o Merthyr di dwyni. Williams yw hwn, Rhys Williams. Rhyw 4 metr yn fryn. I'n edrych am y sgôr cyntaf. Yr offload bach o Jevons i Phil Rhys, mae ar lawr. Thank you, gents. Gweithio'n galed, mae'r blaenwyr yn ei nawr, Jordan Rogers. Sinawski, mas yn llydan, dwylo da gan Jones, os yna gais yn dod fan hyn, mas yn llydan. Just modfedd yn fyr fan'na. Ond y bel dal yno. Quins yn cam sefyll, wrth i Rhys Williams fynd amdani eto. Y bel ar blat i Jones. Easy peasy i Thomas Jevons. Ongl fy chyfryd, y gwaith caled wedi i wneud a'r cais cyntaf yn dod i Ferthyr. Yndi, mae'n dod i gyd o y safon agosod o'na, yr sgrym gyntaf, nhw'n cicio lawr yna, dwy'n y llinell, ac fan'na lle mae Merthyr, unwaith da chi'n cael nhw'n cario'n gry fel la, dim ond hyn a hyn, da chi'n dal allan ar llinell hynna, ond potentially, allu ddim ond nos yn hir os di'r set piece ddim yn gweithio i Cwins Caerfyrddin. Ie, colli'r lain, 5 metr mas ochr arall y cae, wnaethon nhw Merthyr mynd trwy'r cymalau, mynd yn llydan a'r cais yn dod. Oes na drosiad hefyd i Gareth Thompson. Disgwyl dim byd llai, syth lawr y canol, Merthyr ar y blaen o 7 i ddim. Na, Gareth Thompson yn pigo fyny o lle ni'n gweld o ddwytha, mae'n gicio'r da iawn chwarae teg oddi ar y llawr. Ond dyna lle mae Merthyr yn gry, so unwaith ti'n cario fel la, wedyn mae gen o'r sgiliau i ryddhau pas da tynnu nôl gen Morgan Sinawski yna a wedyn ryddhau Sam Jones ar asgell. Lle mae gymaint haws os ti ar y droed blaen na. Ie, Sam Jones yn gwisgo 1 ar 10 bod e ar yr asgell dde. Dyna'r asgellwr arall, Hoskins, Adam Hoskins. Ond yn elfen bwysig o rygbi de ddim hefyd. Yr ail ddechrau ar ôl sgwri. Digon o dîmoedd yn cael hwnna'n anghywir. Ford nôl yna. Wilson ar giclan. Bach gormod ar honna. Ben Jones dan o ddi edrych i agor i lan. Ma'n addynion mas yn sbar. Jones
A fe'n un peryglis, ond dim os yw'n cicio fel la. Straight 8, John. Dim os ti'n dod offi sin o fel. Na, oedd, dwi'n meddwl bydd Cwins Caerfyrddin edrych i dargedu 3 cefn Merthyr. Eto siarad gyda Gareth Thompson, ond dweud, maen nhw wedi bod eich bach yn shaky yn y cefn. A fydd y ffordd mae Cwins yn chwarae, maen nhw'n sgori pwyntio oddi ar gangymeriadau. So nhw'n edrych i gael y ffuriogaeth yna, rhoid y pwysau ac llnau fyny unrhyw gangymeriadau a sgorio felly. Yeah, we're good, John. Quins di sort o rhywbeth mas yn y lain ac os oedd hwnna'n effeithiol. Yng nghanol cae, tu ôl y llinell Ball fantes. for me. Up we get, boys. Dim byd yn bwyd ar y dacl yn ôl o Sean. Phil Rees oedd ar dacl a mae Merthyr di dwyni. Sean's yn gweld bod bwlch na o bosib. Ond Ryan Davies yn cwrs yn ôl. On ball for me. Stand through. Thompson sy'n ôl yna. Penderfynu dod mas o'r 2 ar hugen. Mynd am bellter. Thank you, Greg, mate. Dyna ni. Dyna Yeah, a dyfarnwr teledu. Just a penalty. Greg Morgan yn dod fewn. Just a penalty, yes, boys. Llywar chi, ti'n meddwl mae'r gêm yn mynd yn ei flaen, mae'r TMO yn edrych arni. High tackle, gents. Ie, yn sicr ag, to be, o ail-weld hwnna, efallai, bod o bach yn lwcus o beidio osgoi gyda Melin, sy'n bod yn arwain gyda'r ysgwydd hwnna, ond talisman ar talisman yma, swn i ddweud Phil Rees ar Lewis Millen hwnna, mae wedi gadael i farc ar Lewis Millen hwnna. Wel, edrych fel mae Phil Rees yn ysgwyd i law a'i ysgwyd, felly bod wedi teimlo ddi hefyd. Keep them there, please. Gents, let's go, please. Ond be di Lewis Millen i Gyfyrddin ydy Phil Rees i Merthyr. Mae'n cario yn aml ac yn cario yn aml dros y fantais na. Merthyr di dwy'n y bel na yng nghanol ca. Jevons unwaith yn rhagor. Knock on advantage over! Chwarae mantes, sgrym byddi. Felly, Merthyr y moyn chwarae o hwnna'n fflat. Am ddiffyn y Quins yn dal siap ar hyn o bryd. Cyrraedd y llawr, mae Paddy McBride yn moyn neud. Ond yw hwnna'n sgarmes? Na, oedd hi yn ryc gyda cyrraedd y llawr. James Jones yn goffa brwydro amdani. Thompson. O, hwnna wedi mynd nôl o'r dwylo. Amser i gyda Dale Ford i glirio. Oedd y we mynd am yr yslis, o di ma fe. Ond mae'n gic dda hefyd, codi'r pwysau. Fi'n edrych ar y lliman y dyfarnwr cynorthwyol na. Sim lot o awel na llawer, achos e? Na, mae eitha llonydd ac, syni, wel, i weld Merthyr yn cicio mor gyflym gyda chydig bach o le ar yslis yma, ond yn amlwg maen nhw eisiau cadw Caerfyrddin lawr yn ei 22 a cadw un yn lawr. Ond, chwarae eto, maen nhw dal i ffeindio ffordd fewn i'r gêm yma, mae angen Quins gadw'r bel chydig bach mwy o'n sy'n ei ddweud. Merthyr ennill y bel o'r lain, ond di bwrw ddim lan. Os rhywbeth yn agor lan i'r Quins, Josh Helps. O'r Scarlett wrth gwrs, am hwnna'n gic gallai weithio mas, os oes rhywun yn moyn casglu ddi. Dale Ford bron a dwy'n y bel. Gyfle bach gwirioneddol i'r Quins fanna. Paddy McBride yn cario eto yn i Ferthyr. Cicio fydd James Jones am wneud. Ford o dan hon, tu fas i fe, mae Jack Wilson. Fe'n edrych lan, edrych am wagle. O, na'n gic dda hefyd. O, le aff hwnna dros yr yslis. Just tu fas y 22 fi'n meddwl. Cic dda, wbeth dwi'n gweithio lot efo'r ocen yr ysgol un o bryd fel cefnwr rheol rhy fun ydy, ydych chi ddim gadael bel na fawnsio, ond chwaraeteg pan mae'n cicio fel un, mae'n anodd iawn i gadael i, ond falle y Ben Jones falle di cyrraedd na, ond rhoi bach diriogaeth fan hyn. Syni eich bod gweld Merthyr, pan nhw'n rhoi y box kick neu fewn, maen nhw'n cicio bach yn ddim oddi ar y box kick, dyn nhw'n rhoi dim yn gystadleuol, felly bod nhw'n cicio i am diriogaeth, yn lle cicio i gystadlu. Dod mlaen, cadw'n syml. Callum Bradbury, neu Callum Cadbury nes di alw fe. Hoffi chocolate, ie? Boi chocolate, ni. Wel, mae rai bod yn redeg lot, ac os dim byd o fe, o, bylchiad hyfryd gan Sons. Dyma'r ffordd i wario rygbi. Thomas Jevons ar lawr o fe, dal gafel ar y bel.
A ffordd arall mae'r gic gosb yn mynd. He's clearly on the ball in this position of strength. Chwarae da fyna, eto Merthyr yn torri yn holli syth drwy ganol Quins yn fan hyn. Dadlwytho yna, cadw'r bel am fyw, yn ei gymaint o wahaniaeth yn chwarae teg y naw yn fyna, y naw ifanc yn fyna, chwarae teg y Rygstars syth drosodd. Mynd am y cornel. Dim cweit i cyrraedd awr ar y cornel. Mewn i'r doi ar hygau mae'r Quins yn mynd. Mae yna wedi bod yn gystadleuol ym mhob gêm. Serch hynny, dim ond un buddigoliaeth yn erbyn Llanelli yn yr Indigo Prem. Mae yna newid personel eto efo Quins, mae lot o cwpl o anafiadau, mae pac nhw methu yn y ddau, to hyd yn pyw, Nick Reynolds chwaraewr pwysig. Ond dyma nhw'n dod, mae Hill yw hwn, dadlwytho, os na gais yn dod i Setaro, mae wedi colli'r bel, mae dal yn fyw, dal i fod yn fyw, dwi ddim yn siŵr fel wnaethon nhw ddim croesi, mae na pwy oedd ar dacl na, tacl arbennig ar Lucas Setaro. Oedd Batcup wedi bwrw ongl, mae Hill yn gynorthwy, ond rhwy ffordd neu gilydd, wnaethon nhw ddim croesi llywad. Na, mae rhaid nhw fod yn amddeddgar am nhw'n cario, ond mae rhaid nhw edrych ar ôl y bel am nhw'n. Dych chi'n methu rhoi cyfleoedd, a methu cymeryd cyfleoedd fel un, ddim cymeryd cyfleoedd yn erbyn Merthyr. Gorfod dadlwytho fyna oedd Wilson ôl i Dylan Richards. Yn ei ail dymor lawr dy'r Quins, a mae wedi mynd mlaen. Okay, boys, relax. Whistle's gone. It's a knock-on. Ie, mae rhaid ti, yn fanna, mae rhaid ti fod yn dod i ffwrdd. Mae Quins yn chwarae fyny yr all chydig bach fan hyn, ond mae rhaid ti gael pwyntio os 3, os ti'n 5, mae rhaid ti fo'n pigo pwyntio fan hyn. Symudiad hyfryd o'r lein. Beth nath ddigwydd? Pwy oedd ar dacl? Wel, Thomas Jevons wedi croesi am gais i Ferthyr yn ar wedi achub un yn sicr. Do, ni'n siŵr fanna, echos ydi just chwipio am y gornel chydig bach mwy fan hyn. Do. Bale yn llaw anghywir ella i gael yr hand-off yma na, ond chwarae teg tacl arbennig o dda. Cyfle bach wedi mynd i'r Quins. Sgrym i Ferthyr o dan pist i hun i wi. Cwarter awr ar y cloc, Merthyr 7, Cwins Caerfyrddin 0 yn yr Indigo Prem yn fyw. Ar nos iau o dan y llif o leiadau. Okay, man. Here we go! Sio gwrando fewn ar beth sy'n ymlaen yma na. Beth sy'n ymlaen yn y rengflan? Y sledgio sy'n ymlaen yn y rengflan. Mae Mike, wrth gwrs, gyda'r dyfarnwr ni, Mike English, os chi yn clywed bach o iaith ymddeiriadau ni, mae wastad yn ddiddorol i glywed y sgyrsiau sy'n mynd ymlaen yn y rengflan yn sicr. Maen nhw'n siarad iaith unigryw. Dych beth o'n i ddigon pethau fanna. Crydd i wi. Merthyr ddim yn gwrando ar y dyfarnwr. Respect the space. Dwi'n siŵr fi Quins yn trio targedu lle mae Gareth Thompson yn gared ag drosto fan. So ni gweld y Quins yn mynd am scrum, maen nhw wedi bod o dan bach o bwysau. Ie, dwi'n syni fo yna, enwedig gyda'r scrum gyntaf yna yn y kick gosb yn i'n erbyn nhw. Swn i'n tybio, swn i'n bod yn well yn kick crydd a just cadw a mynd cymala yn y 22, ond eich bod yn tod, maen nhw'n tynnu'r pac mawr trwm i fewn sydd yn gryf yn ardal y dacl, ac eich rwan maen nhw'n dargedu Milyn yn mynd oddi ar y scrum, Gareth Thompson, Cresa sgwydda fyny. Ond yn edrych yn sefydlog iawn i'r Quins. Oedd nhw'n mynd am hyrddiad. Ond nhw'n ffansi di. Ond yn gorfod defnyddio. Beth nhw tu ôl y sgrym. Setaro. Ond wedi colli gabel ar hwnna. Oedd wedi mynd mlaen. Wel, mae Merthyr a'r Mantes a maen nhw ar bel hefyd. Adam Hoskins yn casglu hwnna ar lawr. Dal yn chwarae Mantes. O bosib. Sons. Kickbox bydd hon. Mantes drosodd felly. Ond fwy cystadleuol. Gwaith da gan Batcup yn rhai a sgellwr e. Dylan Richards. Setaro. Pass flat gan Wilson i Myhill. Niferoedd fan hyn gen y Quins. Di penderfynu cario Seithwr canol. Sienawski yn trial dwy'n y bel. Ond y Quins a hi. Ollie Evans yn cario. Y captain Lee Taylor.
Os na le mas yn rhywle i'r Quins dorri am ddiffyn Merthyr. Setaro. Benlwng o dan bwysau wrth i fe dderbyn y bas yna. McBride oedd ar dacl. A fe'n gawr o ddyn yn gwisgo 6 i Ferthyr. Eto'n gweld Quins ddim yn cael dros yn croesi lle llfaentais fyna. Mae'r cewrio o flaenwyr Merthyr yn leinio nhw fyny ac yn rhoi y shot i fewn. Bach o groesi yn ôl yn dyfarnwr ni oedd hwnna, ond y Quins yn mynd trwy'r cymalau, ond dim cweit yn gallu mynd dros y llinell fantes na. Na, dyna peth, o'n i'n gweld o'n slofi'r bel a lawr yn counter y cyw, beth o'n i'n edrych ar ystadegau. Maen nhw yn targedu'r ardal y dacl yn aruthrol. Os dyn nhw'n counter-ycio, os dyn nhw'n jaclo, oedd ei gwaith ar ôl y dacl yn eithriadol o uchel. Ac dyn ni'n gweld wedyn, maen nhw'n slofi'r bel lawr, oedd mae blaenwyr wedyn yn cael y shot mawr caled ydy tîm methu croesi'r llinell fantais yn erbyn nhw. Hwna'n rhywbeth mae Roland Phillips wedi dod i'r clwb? Yn sicr, sa ti'n edrych yn efo, maen nhw'n edrych yn fwy cadarn ac yn fwy solid o ran i amddiffyn nhw. Os ti'n methu croesi'r llinell fantais, wedyn ti'n cael amseru'n anghywir fel nath ni weld gyda Quins yma wedyn. Ti'n cael y droed fewn i'r gêm, mae Merthyr lawr yn ôl yn hanner nhw eto, so mae'r amddiffyn nhw wedi bod yn dda iawn chwrteg i Merthyr. Merthyr a'r meddiant na, ennill y lain, Bradbury. Quins yn neud mes o hwnna. Maen nhw yn cael y bel tacl dda gan Josh Helps. Y bel yno i Ferthyr gael chwarae. Rhys Williams. Tu ôl y llinell fantes mae Merthyr ar hyn o bryd, ond Williams yn trio neud rhywbeth am hwnna. Sons o dan bwysau. A'r bel yna'n seithi mas. Ie, mae Sons wedi cael 2 gynnig ar y bel yna. A di chwarae di tra bod e ar lawr. Cic gosbi'r Quins. Mae'n gystadleuol fel o'n i'n gobeithio byddai. Falle fel o'n i'n gwybod bod i'n mynd i fod. Ie, mae'n gystadleuol yn ardal dacl yna. Dwi'n gweld eto sy'n bach o trademark o'r Quins yn mynd dros y bel ac yn jaclo. Mae nhw'n dim mwy sy'n jaclo, nid yn blastio drwad. Dwi'n gweld nhw'n just neud smonach. Dyma ydych chi'n neud efo Merthyr, bod yn ei gwyneba nhw neud smonach y bethau am sydd dros y bel. I gymuned ar y cloc. Dal i fod yn 7 i ddim. Ar ôl i Ferthyr groesi yn gynnar. Mae'r Quins wedi ymateb yn arbennig o dda. Nhw sy'n ar-lain. Rhyw 30 metr mas fan hyn. O llinell gais. Merthyr. Y lain yn gweithio. Yr herddiad yn dod mlaen. Eisiau cael y bel na mas. Llwyddo neud i Oli Evans yw hwn. Setaro. Lwng. Y bel yno. Setaro. Oedd y bel yna ddim mas. Oedd e ddim wedi cael ei chodi o'r llawr gan Setaro. Setaro yn cymryd un sydyn. Edrych am fylchau. Ffindo ambell un. Eisiau cymorth nawr. Eisiau mewnwr ar y Quins. Gwrthrycio da unwaith yn ragor. Eisiau nhw aros ar ei trad. A mae hwnna wedi mynd mlaen o ddwylo Josh Helps. Na, oeddi Merthyr y mwy mynd. Na. Gareth Thompson yn codi'r pwysau. Ford nôl na. Angen cymorth yn o fe nawr. Eto yn gweld Merthyr yn amlwg iawn yn mynd trefn am y counter-racio fanna. Mae'r Quins di wneud yn arbennig o dda i ddal gafel ar y bel yna. Helps eto. Setaro. Fe di bod yn amlwg. Amlwg gyda Bas Wael na. Ond mae hwnna'n mynd dros yr yslis. Cic gan Batcup. Dim llawer o opsiynau. Na, eto Setaro, yn dweud chydig bach, dwi'n allan hocyn ifanc ydi o 19 oed, ond chi'n chwarae Merthyr oddi cartra. Lawr ni yn sydyn at Lawrence i oedd ochr y cae. Gres y ffordd o'r Quins, Josh Timbo'n cael y cwmni fi. 4 camgymeriad yn ei dweud hyn nhw yn yr 20 munud cyntaf. Pa mor bwysig yw bod chi'n cymryd cyfleoedd pan maen nhw'n dod? Ie, mae'n bach bwysig i ni. Mae challenge da ni hyn o i sgori 4 cais, a os ni ddim yn cymryd nhw, y chances na, bydd yn dod nôl i cic o ni. Be sy'n dy bres ydi? Gêm cicio, chi'n ffeindio'r gwagle, hynny'n dod â llwyddiant? Ie, ni yn, mae Jack a Josh, y ddau nhw'n cic o'n dda i ni, ond just
Peth sy'n bwysig i ni, cymryd y chances, mae digon o lle mas na, rhaid ni cymryd Gents, let's go then, please. Enillodd Merthyr kick-offs bod scrum cynta, yn draddodiadol maen nhw'n gryf yn sybliad gosod. Faint o hyder sydd â'r tîm yn ei sybliad gosod nhw? Ie, mae sgarmes ymwydol da yn nhw hefyd, so ni'n gallu gweld beth maen nhw'n wneud, mynd o scrum i sgarmes ymwydol, a wedyn sgwri ceisiau a cael ciciau gosb na. Rhaid ni jyst dal ati a dal chwarae gêm ni mewn chwarae. Diolch, Josh. Diolch. Time is on. Josh Turnbull yn weddol hapus lle ti'n gweithio ar. Ie, ella mae'n esbonio pa math nhw am y cic am y tap o fyna efo'r targed o 4 cais. So ella o'n i roi bai ar gam i rocyn ifanc o'na credur, ond yn amlwg iddo fi, mae'n 7-20 munud da, cael lot o ddiriogaeth cymryd y 3 o'na, 7-3, ond yn amlwg maen nhw'n mynd amdano 4 cais ac mae'n ella meddwl y ffordd allan ni'n neud ydi chwalu'r gêm ar agor, sgorio 4 cais a wedyn da ni yn y gêm. Maen nhw'n gwybod bod Merthyr yn gallu sgorio hynna yn ywyd. Pick box da iawn. Nôl mae honna wedi mynd. Nawr mae wedi mynd mlaen o'r dwylo gwaith da gan Adam Hoskins. No issues. He's then knocked it on. Scrum cystadleuol fyna. Scrum yw i? Ie, cic fwy cystadleuol fyna. Mae wedi tynnu rhyw 10 metr i ffwrdd o'i gics, maen nhw'n dechrau talu ffordd o'n yn fwy cystadleuol. Ac eto, jyst wneud y smonach na, dweud gweld Merthyr nhw'n gorffordd, maen nhw fewn i popeth yn unrhyw sniff i gael yr domnyddiaeth corfforol na. Lewis Millen i hwnna. Dros cant o gemau i'r Quins yn allweddol wrth bod y scrum iddyn nhw. Yn scrum i Ferthyr bydd hon. Nhw sy'n cael cic rydd y trwm yma. Cai y bwlch. Ydy'r pwysau ymlaen yn gynnaf. Scrum arall. Scrum arall i wyde. Mae'n ni'n gweld Gareth Thompson, mae'n llygadu'r ochr dde yma, mae'n llygadu'r gongol dde yma hyn. Felly bydd edrych o'n, mae Quins di bod yn ei hanner nhw am gyfnod hir, tan i fynd lawr na a rhoi pwysau ar ei lein nhw, fel nath nhw fachu y cais cyntaf. Ie, ni'n gweld lle mae Adam Hoskins fyna. Mae fe roi tu ôl y gŵr yna, Gareth Thompson. Dyna fe opsiynau tu fewn a tu fas llawar. Ie, dwi'n siŵr yna, mae Morgan yn gariw'r cry yn fan hyn. Fy nhw'n unau hitio Morgan fan hyn, neu hitio'r gornol dde yma. Maen nhw wedi ennill y meddiant. Beth yw'r opsiynau? Pas tu ôl. Am ddiffyn da gan y Quins. Yn gorfodi Thompson i gario mewn i'r traffig na. Rown y cornel. Mae Phil Rees yn dod yn dadlwytho i McBride hefyd. Swmpar o dacl. A honna mlaen. O, mae honna wedi. Ben Lwng yn ymateb ac yn casglu ddi. Yn credu falle nôl dewn ni. Messi oedd honna. Ie, Gareth Thompson yn mynd am y crash ball i hun yn fanna. Ella ddim yr opsiwn gorau. Ond ie, chdi bach yn hirllig y chwarae yn fanna. Timing was good. Ond to, eto fel yn fanna, swn i'n Merthyr, mae rhaid ti, fel gas fanna, ond swn i'n dweud, to, mae rhaid ti hitio'n ganolwyr, cael y back row fewn i'r gêm, ti yn syth ben wedi, ti ôl y linell fantais o 10-20 metr, a ti adeiladu fewn i'r gêm fanna. Ie, dwi ddim yn credu bydd y ddoi yna yn rhy hapus. Nhw wedi dechrau yn eithriadol o dda, ond mae Merthyr wedi colli siap llawar hefyd. Do, ie, eto, to, efo Merthyr, efo'r cryfder, efo'r maint gynno, maen nhw'n gallu back to basics to beth, ag back to basics nhw wedi bod yn gorfforol, ond ddim cweit wedi bod yn yna. There's a good picture, let's go again please, quick reset. Mae'n licor dyfanwyr yn triannu marc ar y plastig. Y drod mewn yn draddodiadol i roi'r marc yn y canol. Ond nhw'n credu bod y coed yn gweithio ar y ceiau plastig yma. Crouch. Ar ôl hwnna i gyd, scrum i'r Quins yw i. Sefydlog, please. Set. Keep this height. Ar bel yna, mae Hill yn bachu. Maen nhw ar lawr. O! Dwi ddim yn credu bydd Jordan Rogers yn gallu credu'r penderfyniad yna. Na fi. Dwi'n mynd all llawer, ond os di... Mae Ollie Evans yn lwcus. Os di prop yn cnoi nag yn llnau y pips di i gyd off i wynaf, dim ond bod o di gytho ail o fanna, dim ond. Wel, gweud bod y rwymyn y baind yn fyr. O, mae honna di mynd i'r cornel. Fi'n credu oedd Adam Hoskins ddim wedi mynd ôl digon pell myna i'r gic
Jack Wilson mynd am y cornel. Dwi'n credu oedd yn bwriadu bwrdd i'r bel nath e, ond mae wedi gweithio mas yn perffaith i'r Quins. Eto, diffyg canolbwyntio fan'na, mae diffyg canolbwyntio fel la, ti'n gallu bachu o'na, mae nhw'n pwmpio nhw'n ôl awr i hanner ffordd. Just diffyg canolbwyntio, mae rhaid i Quins fod yn byw oddi ar y cangyfriadau bach ma o'n sy'n cael nhw fewn i'r gem. Lain y Quins, Taylor y captain a'r meddiant, le mae'r hyrddiad yn dod, maen nhw'n fyr. Yn cyfle arall wedi mynd. Myhill yn colli'r bêl yn yr un cornel. Nath Setaro gael ei rwystro hefyd. Josh Turnbull wedi sôn bod nhw'n bwriadu dod yma a croesi 4 gwaith. Wel, mae 2 gyfle wedi mynd, cyfle eiraidd. Ydy eto yn y gornel na, mae rhaid chi fod yn gorffen nhw ffwrdd. Yn anffodus o dros y leina, gyd yn gorfod wneud o dal a disgyn. Ond yn anffodus, ond maen nhw wedi cael cwbl o hyrddiad bach da fan'na, ond maen nhw'n cicio un fan'na, 20 munud nid, 25 munud ar y cloc bellach, ac nhw'n gallu bod ar y blaen efo 2 gais. Dyna Torin Myhill. Dwi ddim yn siŵr, dwi ddim yn hapus, ond dwi ddim yn siŵr os gath e gafel a cweit ar y bêl yna. O'na braich Merthyr yn ymharu a dal o'n ôl ar y gris, ella chdi bach. Beth arall sy'n mlaen ar eich cyfer chi? Wel, cwpan y byd y menwod, Cymru yn erbyn Zeeland newydd, gwedd arllediad bore Sadwrn am gwarter wedi 7 y bore. Sialens i fenwod Cymru. Maen nhw wedi gwynebu nhw unwaith yn barod. A cyfle arall i weld e am 3 o'r gloch, os chi ddim cweit wedi deffro am gwarter wedi 7. Yeah, time's off, boys. Time's off. A bach o driniaeth yn y cornel a dwi'n meddwl. Before it crossed, we believe, so there's no option, so it's just a scrum, okay, Gaff? O'r dacl fawr yna yn y munudau cyntaf, lle. Yeah, well, that's what we're waiting for. That's what we're waiting for. Dŵr ar y cae neu o rhain yn un o'r munudau na ti'n cael yn rygbi nawr i ddod â dŵr mlaen. Ie, dwi'n meddwl bod yna un dal arall o Merthyr lawr, dwi'n meddwl, ond so fi Quins yn hapus iawn efo sy'n mae'n mynd o 7 dim. Maen nhw wedi bod lot fawr o tiriogaeth. Maen nhw wedi gweld cwbl o wendida. Dwi'n meddwl fydden nhw'n mynd amdani yn erbyn pac Merthyr yn yr ail hanner ac diwedd yr hanner mawan. Maen nhw wedi cael cwbl o drives bach da eto. Gwaith da yma gyn y tîm i ffordd. Mae Quins wastad efo set piece da, wastad. Pan ti'n chwarae yn erbyn, maen nhw'n dim efo set piece Chris, so maen nhw'n edrych yn bach fwy o hynna wan. Ie, Paddy McBride oedd yn cael bach o driniaeth. Fe nath y dacl ar Torin Myhill. Be bydd y Quins ddim yn moyn neud i wildio cic os neu cic rydd yn un. Ddim eisiau dihangfa rwydd ar Ferthyr o'r cornel yma. Y cornel mae'r Quins wedi cael 2 gyfle i groesi. Crouch. Mae'n bach o coach killer yr easy outs na, ti'n beth, so pwysau ar ymwneud. Dyma lle maen nhw wedi cael eu ceisio yn ddiweddar, y pwysau yma yn 22 tîm. Sgrym dda, mae yn troi yn anfwriadol. Al Merthyr yn cael chwarae, a mae yna gyfle fel un. Sones, cymorth ar tu fas. Hoskins, y gic trwodd. Fe sy'n cwrso hefyd. Nôl mae'r Quins yn gorfod mynd dros yr yslis. Gwaith arbennig gan Merthyr. Dyn nhw'n hapus iawn efo hynna. Ydyn nhw ddim gofyn am ddim gwell rili o ran hynna. Gweithio lawr yr ochr dywyll na. Gwaith da eto gyn Phil Rees. Dyma be mae'n neud. Mae mor gry gallu cael y bêl neu ffwrdd. Yn just gwaith syml yma. Eto opsiwn da i roed ar y droed yma hyn. A just eto. Quins yn anffodus. Y pac yn mynd ymlaen, ond cyn nhw droi rown, maen nhw'n codi fyny, maen nhw'n nôl ar 22. Josh Batcup oedd nôl yna. Mae fe ar y catapult yn ei hynno. Bydd ni'n gallu gweld y metre a'r cyflymdra mae fe wedi wneud. Felly welwn ni rhywbeth ar hanner amser. Ond yr hyrddiad o'r sgarmes ymudol o Ferthyr, yr uned yn gweithio fel un am ar law mas. Di tynnu honna lawr. Rhys Williams yw na. Y gŵr profiadol y bêl na mas. Ond nôl dewn ni. Kick off. Ie, dau gymal dda fan ag i Merthyr. Yr exit yna, ti'n beth, yn dod â nhw lawr i'w 22 a wedyn just mynd am y pŵer am y hyrddiad efo yna. Dwi'n siŵr fi hon yn mynd am y gornel eto ag awn ni eto. Bach o waid
Fi'n gweld bod gwallt Phil Rees bellach ddim yn felyn, a fe'n goch. You're going to go punch it. Le mae wedi cael y cwt na. They said the same about you down there, okay? I thought it was tight, I agree, but I thought it was okay. Top I ben yn rhywle, dwi'n meddwl. Felly bydd y cloc yn stopio. Bydd Phil yn siŵr o fod yn gadael I gael pwyth neu ddwy. Bydd nhw'n awyddus iawn I gael yn ôl ymlaen. Mae'n arwr I Merthyr, so dwi'n siŵr nhw'n mae'n fwy calad I hyn chwrdd teg. Felly bod e ddim yn mynd I adael. Bach o vaseline, bach o dep. Dyna di'r job. Mae'r peth mae'n mynd I ddisgwyl yn ddiddorol ar ben Phil Rees. Lawr o dan I eno ag nôl dros tap. Wel, a hefyd, unrhyw un sydd wedi chwarae rygbi llawer, chi'n gwybod pa mor boenus yw'r tep yma yn dod bant. Mae'n tynnu gwallt mas, mae'n tynnu popeth gyda fe. O, maen nhw'n neud job bler am hynny. Bydd Phil Rees a dwy streipen ar ei ben e bod y fwri. We've spoken about that already. Yeah, it's already good. Dyma beth o'n i'n sôn am Josh Batcup. I ystadegau fe'n cwrso nôl. Yes, mate. Fe ar y catapult. Time's still off because Phil's having treatment. I gyflymdra fe 18.7 milltir yr awr. All good? O, hwnna'n eitha cyflym llawer. Ie, ond hitio I straps, dwi'n meddwl gyda ddim cynt yn ein. Fi'n trio cofio beth yw fel y sprinters gorau yn y byd. Maen nhw'n nydjo rhyw 29-30 milltir yr awr yn nhw. Tua 30 dy'r top, da. Ond o'r gicos mae Merthyr wedi penderfynu arafu peddach a mynd am y pist. Cyfle arall am bwyntiau. A nhw sydd wedi bod o dan bwysau. Ond oedd I Gareth Thompson yn gallu mestyn I mantes. Oedd I fa fe Merthyr ar y blaen yn erbyn y Quins o 10 I ddim. Ond diw na ddim yn adlewyrchiad teg o'r gêm o gwbl. Na, sicr mae Quins yn heiddi cael sgôr ar y bwrs ni. Ond diddorol gweld Merthyr yn mynd am gongol fan'na bod nhw wedi gyrru Quins yn ôl 10-15 metr yn y sgarmau symudol gynt. Yr ail ddechrau felly Jack Wilson ar bel yn ei ddwylo. Y Quins wedi bod yn y cornel yma. Wedi colli'r bel mwy neu lai dros y llinell gais I waith. No. A lawr ni yn sydyn wrth ochr y cae. Lauren, pwy sy'n cadw cwmni ti? Captain arferol Merthyr, Craig Locke. Craig, I spoke to you, what was it, about a month ago on the sidelines in Bridgend. You were injured then. You said you'd be back within a week, and here you are again. No, I know I come back, but played a game and a half and they went again. So I set my target now for the next 2 weeks. So hopefully I'll be back playing full games then. I sense you've been let off a bit tonight with all the chances going to miss for Carmarthen. Yeah, Carmarthen have come up going all guns blazing, to be honest. But yeah, they've just a bit of errors in our 22, which has let us off the hook. What's Rowland added to your game from a defensive point of view? Yeah, I think it's paid off in the last couple of games. Aberafan second half, maybe we let ourselves down, but yeah, everybody started to gel into the right defensive way that Rowland's brought to us, and yeah, it seems to be paying off. Seen evidence of it there. Thank you, Craig. Thank you very much. Yeah, Craig Locke, captain y clwb mas gyda anaf i'r hamstring. Ers pryd mae ail reng yn gallu tynnu hamstring llawar. Just right here. Dwi'n siŵr. Ni'n meddwl na dros dolyg gyda hamstring yn mynd. Wel, yn ôl y sôn, mae fe yn mwy ffit na wedi bod ers lawer I dymor. Goal on 22, John. Dyna'r broblem. Mwy ffit chi'n mynd, mwy o gyhyrru chi'n ffindo. There you go, man. Just outside. A ddigon da gry eto fan'na. Ie, na beth o'n mynd I weid, ie. Just outside. Oedd hi'n gystadleuol yn ardal y dacl. Oedd hi bach yn aniben. Ond Callum Bradbury, stroke Cadbury, yn meddwl bod e'n mynd ar ôl rhyw dairy milk fach. Ond eto, yr collision dominance na yn cael nhw ar y droed fan I gael kick-off. Lain effeithiol I Ferthyr. Inside the 5. Nhw'n edrych am hyrddiad bach nawr. Out now, thank you. Mewn i'r doi ar hygen, Sons yn defnyddio. Mae'r meddiant gorau maen nhw wedi cael. Sielawski yn creu'r platform yng nghanol cae. Phil Rees rown y cornel. Newid cyfeiriad. Bas na nôl yn ddwfwn.
Last feet, step. Jack Keenan, tro cyntaf mae fe, wedi cyffwrdd ar bel o hwnna. Mae'r gŵr yma dim ond amlwg. Thomas Jevons, y gŵr o Watstown yn reiddiol, the Mighty Ducks of Watstown. Dyna nhw. Mas yn llydan maen nhw'n mynd nawr. Yng nghanol ca, Morgan Sianowski. O, hwnna di mynd mlaen o dwylo Rhys Williams. Mantes i'r Quins. Ail osod yn amddiffynol, mae Merthyr yn gorfod wneud nawr. O, nid y bas o reto. Gwaith da gan Jack Wilson. Dal yn chwarae Mantes, dwi'n meddwl. Setaro. Am greu ryc arall. Nawr mae fe moyn ysgolfach i greu gwell platform ar bel na mas os bosib. Mantes nawr drosodd. Dros yr yslis. Cic dda gan Lucas Setaro, codi'r pwysau. Oedd cic dda chwrteg nhw ac ymddiffyn da iawn gyn Quins yma na. Clod y galwad bunk yna. Wel, dyna ni. Lee Taylor oedd mewn fel mewnwr. O'n i'n mynd i weid bod pas wael yn gyda Setaro yma na, ond... Cym honna. Nid fe oedd e. Lee Taylor, y captain. Mae'n bell i ddefyblygu lawr o'r uchder yna. Ond ni'n clod y bunk yna'n gyrru shivers lawr yng nghefni fel cefnwr yna. Amball waith ei bod lawr ar y trac lawr yn Quins ac o'n chwipio gwynt a glaw a ti'n clod na i gyd o ti'n cael 30-40 gwaith y gêm, bunker, ti'n gwybod, ti'n cael box kick a pack Quins mynd dros chdi. Williams ar tiad i Bradbury, meddiant yn lan o'r lain i Ferthyr. Sianowski, just about dros y llinell Fantes, y bel yn gyflym. Keenan, bas mas i Ben Jones yn y pen draw. Fe i Sam Jones, torri nôl tu fewn. Bron mewn i'r doi ar hugen. Ond nhw wedi dwy'n y bel, ond yn gwrando ar yn dyfarnwr ni Mike English yn gweud bod ganol cae, bod Craig Woodall yn cam sefyll. Morgan Sianowski'n dechrau dod fwy fewn i'r gêm fan hyn. Mae'n cario yn galad a wedyn rhoi'r platform yn pas chydig bach o wallus gyn Gareth ond Sam Jones yn wastad yn cario yn grym. Wastad yn cyrra'r dyn cynta. Mae'n rhoi'r deg lladd cynta yna iddyn nhw. Oedd e dan bwysau, nath e'n dda i gael y bel mas a Ben Jones. Pas mas drwy drws cefen hefyd. A dyna sgyn ti fel Merthyr, mae'n striker yn ysyn bob man. Os di'r pack ddim yn mynd ymlaen, mae Morgan yn mynd i roi chi ar droed blaen. Os di Morgan ddim, mae Sam yn mynd i roi ar y droed blaen. Ac dyn nhw'n cweit yn cael llif i'w gêm, felly maen nhw'n relentlessly yn dominyddu ac yn cario'n galed, a dwi'n siŵr nhw drio cael sgôr yn fan hyn a dod fwy fewn i'r gêm yn gorfforol eto wrth gario. Ie. Rhyw 4 munud o'r hanner cynta sydd ar ôl y meddiant yn lan unwaith yn rhagor o'r lain. Mlaen maen nhw yn mynd. Mae'r Quins wedi gweithio i ffordd mewn ond fi'n credu bod nhw wedi tynnu hwnna lawr. White clearly to ground first. Oce, Mike English yn gweld pethach yn wahanol i fil am yn hyn. A'r gwir yw, mae fe lot yn agosach. Mae'r Quins eto, maen nhw'n byw ar ochr y dipyn yn mynd, maen nhw'n troi nhw drosto 2 gwaith o'n bob tro mae Merthyr wedi dod fewn, lle maen nhw'n hapus iawn o efallai cael fewn i'r hanner yma wan, dim ond 10 dim. Time off, boys. Number 8. Yeah, let's go side. He's going off far side, mate. Lewis Millen yw hwn, dwi'n meddwl yn gadael. Beth yw'r reswm? Asesiad i'r pen? Dwi'n cael galwad am ei ben dim ond. No, Ben asked how it had gone from 5 to 3. I said TMO's got a different clock. So one that everyone else can see, boys. They're probably going to have a crack. No jack in the box. No jack in the box. Ie, eilydd ar y cae. Let's go then, boys. Gwisgo 20. Lawrence Reynolds arno. Un arall gynt o'r Stradin. I've just been told there's a change, boys. Ie, fi'n gallu gweld bod Lewis Millen wedi mynd. Mae fe bant ar y cae. A roed yn y cornel a bwys y sgryma. Dyna fe. Mae rhaid taw fi'n meddwl asesiad i'r pen yw hwnna. Crouch! O'n i'n clywed Ollie Evans ddim na. I think they'll have a crack here, boys. So mae'n gwybod beth yn dod. Wel, trad i gyd ar y llawr. Mae sgrym yn gadarn y pwysau'n dod mlaen. Penderfynu cario yng nghanol cae. Batcup, Josh Batcup yw hwn.
No. Eto, maen nhw moyn un cymal arall cyn cicio. Falle moyn un arall. Maen nhw hefyd. Wastod yn risg. Reynolds i hwn. Yr eilydd newydd o'r ar y cae. Nawr mae hon yn mynd i fod yn gic. Eto mae'r bêl na mas i fi. Setaro yn clirio. Sam Jones o dan hon. O, neud yn dda. Ar yr eiliad ola i ddal y bêl yna. Nothing there, boys. Move back, please, move back. Jones i fod yn brysur fel y gŵr yma. Jevons. Sianowski ar gic, ond mae wedi mynd mlaen o'r dwylo. Just here, Mark. Munudau sy'n ar ôl yn yr hanner cynta yma. Merthyr 10 i ddim ar y blaen yn erbyn Cwins Caerfyrddin. Yes, mate. O, the bas yn isiel. Sianowski ddim yn gallu dalu. Just yn disgyn tuag at I dradau o flaen I drwyn. Dim byd lot felly fe wneud am hwnna. Thank you, Greg. Crouch. Scrum yw I felly. Bind. I'r Quins. Rhyw ffordd neu gilydd, dyn nhw ddim ar y sgorbwrdd ar y Wern heno. Mae'r bêl yna, bydd eisiau bachiad arall arna I gael I nôl. Ie, gwaith da, rai defnyddio. Setaro yn neud. Mas yn llydan yng nghanol ca. O, brwydro da am y bêl. Keenan, o! Braidd yn hall falle oedd hwnna. 9. Please don't shout. Ond i'n meddwl bod hwn yn waith arbennig ar y llawr. Dewch ni a gweld. O, o'n i'n gallu gweld y dwylo yn gadael. Jack Keenan yn dwy'n y bêl. Say again? There will be time for the restart, I believe, boys. Greg, can you confirm? Nawr te. 45 seconds, boys. Am y pist. No, then. Well, it depends how long he takes. Y Quins Greg, can yn you get a mynd. countdown, please? Rhyw 45 eiliad oedd ar ôl. O, mae Jack Wilson yn anelu am y pist. Maen nhw'n haeddi rhywbeth o'r hanner cynta yma. A newn nhw fynd nôl i'r stafell newid gyda triffwynt. Seconds, 10. Dros 200 o bwyntiau i'r Quins o Gaerfyrddin I Jack Wilson. Gweithio ffordd nôl I ffitrwydd ar ôl anaf. Thank you, mate. I'r dde o'r postyn. Cripan heibio'r postyn. A mae'r chwiban am hanner amser yn mynd. Quins dal heb groesi am unrhyw bwyntiau o gwbl bod nhw wedi cael digon o'r bêl. Wedi bod dros y llinell gais dwywaith yn y cornel pella yna. Ond Merthyr sydd ar y blaen cais cynnar iddyn nhw I Thomas Jevons a un cic osb I Gareth Thompson yn neud I Merthyr 10. Cwins Caerfyrddin dim ar yr egwyl. Ie, un cais sydd yn rhi, cais yna'n dod o 6 munud. Tîm Cartre, croeso dwy'n y lein yn tirio fewn y 5 munud cynta. A'r pethau'n argoeli'n dda ar funud yna, gyda Merthyr yn ennill ciciau cosb, yn ennill y lein. Jevons yn tirio, chi'n meddwl o bosib bod nhw'n mynd I adeiladu sgôr gweddol gyfforddus, ond I fod yn deg I Gaerfyrddin, Ifan, maen nhw wedi gwneud y hanner yma yn un cysadleuol dros ben. Ie, fo'n deg yno. Fi'n credu bydd nhw'n eitha siomedig gyda'r ffaith bod nhw heb roi unrhyw pwyntiau ar y bwrdd. Fi'n credu gollon nhw chance gyda backed up o bac y llinell. A hefyd Torre Mael yn gadael y bêl dros y llinell hefyd. Felly bydd nhw'n siomedig bod nhw heb gael unrhyw pwyntiau, ond fyd gallwn nhw cymryd lot o balchder o'r hanner cynta yna. Y ddau dîm, Llewach, di gwastraffu nifer o gyfleoedd? Do, o'n i'n meddwl sefyll sa'i bod yn noson hir yn gweld Merthyr yn dominyddu I ddechrau, ond chwarae teg ddoth Quins nôl fewn, ddyla bod nhw efo 2 gais yn y bag yn barod o'n, ond
Dwi'n meddwl bod ddoeth Merthyr a nhw'n oer gêm bŵer ail hanner, dwi'n meddwl, sy'n mynd cael dipyn o fydd o'n, ond mae Quins dal ni. A gawn ni cybolog ar y cais cyntaf yn dod o Jevons, a hwn yn dod, wel, wnaethon nhw dod yn y lein yn dod, a wedyn jyst gweithio ffwrdd lan y cae. Ie, dath e gyd o Cwins Caerfyrddin yn colli'r llinell yn anffodus nhw, a wedyn maen nhw'n jyst mynd trwy'r cymalau, a chi sy'n gweld fan hyn yn bwrw'r llinell galed. A ie, oedd gormod o gwacter yn y llinell amddiffyn na, a erbyn diwedd oedd yn cais digon syml iddo. A cyfleoedd Quins, i fod yn deg, maen nhw wedi cael digon o feddiant, maen nhw wedi bod lawr yna, naill ai yn taro'r ben mlaen neu yn colli leiniau. Mae rhaid cymryd y cyfleoedd yna pan maen nhw'n dod, pa mor wystredig fydda nhw? O, fydden nhw'n eithriadol smyrig. A to, maen nhw'n bod chwarae manna bach all, maen nhw'n bod chwarae fyny all, chydig bach fan hyn, ond i daro, sa wedi bod yn dda iddyn nhw daro nôl fanna, gath nhw lot o diriogaeth. Mae'r llinell wedi bod yn gweithio eitha da iddyn nhw'n cael dipyn o sgarmesiad arno fo, ond mae rhaid chi fod yn cymryd cyfleoedd yna. So, am ffodus nhw. Gen i cybolog ar rai ohonyn nhw, a be mae hynny'n neud yn seicolegol i fan, pan chi'n gwybod chi wedi treulio gymaint amser lawr yna, ond ddim yn dod i ffwrdd y pwyntiau. Ie, odi, mae'n anodd iawn, achos fel o'n i'n sôn am, mae hyn byddech chi fel arfer yn disgwyl i setaro i orffen, ond anffodus yn treul mistyn allan, a wedyn yn colli'r bel. Un arall fan hyn, ennill y llinell, a mae'r llinell, y doi llinell cynta, mae wedi bod yn drwbl yn o'n gael y llinell. Curry yn dod off sgarmes, a wedyn Mael wedyn yn anffodus yn gadael y bel dros y llinell. Fi'n siŵr bydd e'n gracta un achos mae hwnna'n cyfle enfawr i falle treol troi'r momentum rownd. Ond o leia maen nhw'n ffindio i ffwrdd lawr na, hynny oherwydd i gêm cicio nhw llywach, neu ti ofyn i Josh? Ynddi, maen nhw mae'r gêm cicio na, dwi'n meddwl nhw wedi bod yn targedu y tri cefn, maen nhw'n bod yn ffindio, ond mae rhaid nhw fod yn creu o torri nhw'n cweit yn disgwyl hwnna, lle y pop oddi ar y llawr na, ond mae rhaid chi fod yn cymryd cyfleoedd, oedden nhw'n cicio nhw, so nhw'n gallu bod 17-10 ar y blaen nhw yn Merthyr, yn chwarae fyny'r all, a chi'n gofyn mwy am hynna, ond yn anffodus, dyn nhw'n wedi cymryd y cyfleoedd. Reit, wel, mae digon o rygbi'n dod lan ar S4C dros y benwythnos yn cynnwys rygbi cwpan y byd draw yn Seland Newydd. Braf iawn gweld y merched yn gwneud y mwyaf o'r gwlad, yn ogystal a gweld nhw'n gysadleuol iawn ar y cae wedi colli yn erbyn Awstralia, ond gaethon nhw pwynt o'r gêm na sy'n golygu bod nhw wedi gwneud y trwyddo i'r cwarteri. Y wobr yw gwynebu y tîm cartre, Seland Newydd, faint o her. Bydd e'n her enfawr, maen nhw'n waro erbyn nhw unwaith yn barod, so gallen nhw falle treol cymryd bach o'r gêm na, ond yn anffodus gath nhw bach o stwffar, ond rech gyda nhw fi'n credu sa'n credu bod neb yn disgwyl nhw falle ennill achos ni, gallen nhw ware gyda bach o ryddid, taflu'r bel o gwmpas a mwynhau y cyfle, achos mae fe'n cyfle enfawr. A dyma'r tîm gafodd ei gyhoeddi bore yma gan bod nhw'n chwarae bore dydd Sadwrn yn edrych na bore dydd Sul, a Ciara Bevan a Lowry Knockett yn dechrau am y tro cynta yn y garfan. A chymod, ni'n gweld yr enw yna lan ar y sgrin llywar, rhai ohonyn nhw'n athrawon, a nifer ohonyn nhw'n gosod y siampl ar gyfer y genhedlaeth nesaf. Ti'n gweld lot fwy o ddiddordeb mewn rygbi ymysg y merched yn dy ysgol di Glantaf? Ynddi, braf iawn i'r athrawon yn gybod ffwrdd sy'n offi mis yn Seland Newydd yn hyn, ond na, chwarae teg, maen nhw yn, dyna ydy'r legacy maen nhw'n rhoi ar ei ôl, yn Glantaf yn sicr, mae niferoedd rygbi merched yn tyfu, mae yna dima bob blwyddyn gen i rwan, ac mae rhaid o'r ei shout-out i merched dan blwyddyn nawr lle nath ennill Cwpan Brydain, felly mae'n tyfu bob blwyddyn, ac yn sicr mae'r fwy o rygbi merched sy'n gael ar teledu, mae'n dangos y llwybr yna i'r top i'r merched. Ac yn sôn am rygbi ar y teledu, gawch chi cyfle i weld y gêm rownd, wel, go gynderfynol, y bore dydd Sadwrn am chwarter dydd Saith, a mi fydd y gêm yn cael ei ail ddangos pnawn dydd Sadwrn am 3 o'r gloch. Ac wrth gwrs ymhen wythnos, mi fydd carfan dynion Cymru yn herio Seland Newydd yn ogystal, a Justin Tipuric wythnos yma, fan wedi cael ei enwi fel capten. Rhai falle yn surprise gan, falle dyw e ddim yn llais uchel blaen llawer y cae, ond yn ddim profiadol iawn ti'n aber yn dda. Di'n sicr i fi sy'n mynd rwy'n gwell i dilyn mas i frwydr, yn enwedig brwydr mowr fel Seland Newydd. Fel o'ch chi'n gweud, sy'n Justin Tipuric, dwi ddim falle
dyw e ddim yn llais enfawr, ond i fi mae fe'n ware trwy esiampl, a mae fe'n ware a mae fe'n rywun bydde'n tynnu chwaraewyr gyda ge, a mae fe'n gret, a i fi na'r unig capten bydden ni'n enwi. Dyna ni, falle tebyg i Sam Robertson o ran personoliaeth, ond gaethon ni gair gyda Justin wythnos hon. Obviously, honoured. Yeah, didn't quite expect it, to be honest. Just happy to get back in the squad and to have the responsibility of leading such a great bunch of boys out in the field is one of those definite highlights of your career. It's very exciting to be back at the stadium. You take it for granted, obviously not playing there for a while, and I guess when you're out of the game for a while, you look back on it and it shows how much you do miss it. So it's one of the big things that you miss in rugby, and you want to make the most of, whether it's one more game or even 10 more minutes left to play there, really. Chwaraewyr profiadol nôl mewn, jyst yn tip o'r cap, Penny Ken Owens, braf gweld e nôl, ond, wel, ddim enwau newydd, ond enwau neu dynion ifanc, lot o nhw ti wedi gweld yn cyngrei'r colegau Asgolion Cymru, ni wedi gweld y rygbi pawb, Christians, Sam Costello, falle ddim yn y gyngrau nawr. Na, Joe Hawkins dod drwedd, Rio Dyer, na, mae'r enw yma'n ffantastig gweld yr ogiau ifanc yn dod drwedd fan ac yn camu fyny, ac dwi'n siŵr na profiad yna, mae'n brofiad bod yn y sgwad faint o funudau gawn nhw, ond mae'n brofiad allan nhw efo un llygad ar ôl cwpan y byd efallai. O'n i'n clywed Wayne Pivac yn dweud bod eisiau dod ar hogia fewn i gael y blas ar amgylchedd. Mae'n ffantastig, a mae'n dangos i'r ogiau ifanc allan na, chwarae chi fod yn chwarae yn ysgol, oedd mewn 5 mlynedd, 4 mlynedd, allwch chi fod gyda'r tîm rhyngwladol, ond mae dyfodol disglair i enwedig Chris Trwnsau yn enwedig, dwi'n meddwl. Edrych mlaen i weld. Reit, wel, mae wythnos i fynd tan fod Cymru'n herio Zela Newydd, ond mae'r bencampwriaeth rygbi unedig yn dychwelyd y penwythnos yma. A fydd dreigiau yn erbyn Zefra'r ers fer yr i chi am byd bwrglwch nos Sadwrn. Mae 2 gêm yn fyw pnawn di Sadwrn. Gweilch yn erbyn Connacht yn dilyn y gêm yna. A wedyn cyfle i weld Caerdydd yn erbyn Caeredin nos Lun. A dwi'n falch iawn i ddweud mae hyfforddwr Merthyr Roland Phillips wedi ymuno â ni. Roland, pa mor fodlon i ti gyda'r hanner yna? Na, o'n i disgwyl beth Quins yn tîm galed. Maen nhw desbyd o wario'n dda, gweud y gwir, mae'r amddiffyn nhw'n gryf. Mae ni wedi creu digon o chawns, ond sy'n yr accuracy y sgiliau digon dda, hanner cynta, ond fel yn gweud, digon hapus gyda'r amddiffyn, ond mae rhaid i fod yn well o'r ail hanner. A o ran tiriogaeth, maen nhw wedi ffindio eu ffordd lawr eich hanner chi, cryn dipyn yn yr hanner, na be di'r cynllun nawr yn yr ail i wneud siŵr bod chi'n cael bach fwy o feddiant? Ie, gallwn nhw adeg byti 10 munud lawr fan'na, ond dyn nhw wedi sgori, gweud y gwir, ond na, wedyn ni'n digon hapus i ddod o fan'na, wedyn ni'n gorffen y gêm lawr fan hyn. So, mae rhaid i fod mwy consistent i gyd. Ie, illa mynd nôl i'r gêm bwar yna, mae Merthyr, ydych chi dangos, mae'r amddiffyn yn ffantastig yn gyrru nhw nôl o fan'na, hyrddio nhw. Illa back to basics nôl am y dechrau yma i gael nhw tu ôl y llinell fantais. Ie, mae ni tîm sy'n moyn ware, ond mae rhaid i fod yn smart hefyd. Mae scrum digon gryf. A'r catch-drive mynd yn dda. So, falle nôl back to basics a gweld sy'n mynd i'n gweithio mas. A wedyn cael yr cefnwyd rhan? Na, cadw fe basics. Roland, diolch yn fawr. Mae'n iawn, diolch. Nôl i'r safell newydd. A llawach, jyst gair ar Caerfyrddin. O ti'n surprised bod Josh di roi pwyslais ar 4 cais? Mae angen 4 cais o ran i feddylfryd nhw? Yndi, ella mae'n dangos i meddylfryd nhw'n dod fewn i'r gêm a os allan nhw sgorio 4 cais. Ti weithio rhoi targed fel i dîm a os allan nhw sgorio 4 cais, ti'n gwybod wedyn bod chi fewn yn y gêm a ella mae'n chwalu'r gêm a ella maen nhw eisiau gêm agored, symud pac Merthyr yma o gwmpas y cae ac dwi'n siŵr, maen nhw'n gwybod bod Merthyr wedi ildio 80 pwynt yn y 2 gêm weithio fe, so pam ddim mynd amdan y targed o 4 cais a gweld lle da chi efo chwarter awr i fynd. Ond mewn gwirionedd, ydy hon yn gêm angen i Caerfyrddin ennill, i gadw i tymor nhw yn fyw, mae'n dymor byr. Odi, fi'n credu o ran fel wnaethon ni sôn am ar dechrau'r raglen, maen nhw wedi cael un fuddugoliaeth allan o 5, felly
fi yn teimlo falle bod o bach yn desperate i fod yn onest i gael y fuddugoliaeth a bydd nhw'n rwystredig iawn achos bod nhw wedi gael y cyfleoedd, maen nhw wedi cael 2 cyfle fel eithon ni sôn am a maen nhw wedi cymryd a fel oedd Josh Turnbull yn gweud, maen nhw'n anelu am 4 cais, wel maen nhw wedi colli 2 cais yna ar y dechrau, felly na, gen i weld sut byd nhw'n yn yr ail hanner yma. Mae'n siwrna hir nôl i chi'r pwynt sylwebu. Fi'n mynd adael chi fynd nawr. Gobeithio, newn ni weld chi'n cyrraedd mewn pryd. There's English language commentary available with Phil Steele ond draw ni yn y Gymraeg. A Trisaf William. Ie, mae yna bellter dyn nhw i gyrraedd. Reit ochr arall y cae i ni. Lloyd Ashley, y captain. Roland Phillips ddim yn hapus ar hanner cynta yna. Mae nhw ar y blaen serch hynny o 10 i ddim. Mae Phil Rees dal a lot o dap ar ei benne. Poenus bydd hwnna yn dod bant. Yeah. Give him a sec. Gareth Thompson yn barod i fynd. Barod i ail ddechrau ar y Wern. Y sgôr ar yr hanner. Merthyr 10, y Quins dim. A'r awel yn codi hefyd fan hyn. Ond falle daw ar draws y cae mae yn mynd. Quins. Mas o'r 2 ar hugen. Mae'r eilydd Lawrence Reynolds yn cario. Sataro. Kickbox bydd hon. Pwysau da gan McBride. I gweld bydd yn awel yn creu problem ond y gwaith da gan Adam Hoskins dan honna. Ydy cyrraedd y llawr hefyd sy'n allweddol. Gwrthrycio da gan y Quins. Lle nhw aros ar ei trad. Nhw wedi mynd heibio'r bêl. Mai Hill. Yn bwydo'r captain Lee Taylor. Mae hwnna wedi mynd mlaen o'r dwylo. Mantes nawr i Ferthyr. Beth mae Sons wedi gweld. Bwlch bach nôl na. Ond yw hwnna'n aros ar dir byw. O di mai. O dan bwysau nawr. Bydd Dylan Richards. Mae'r bil yn saethu mas. A dwi'n credu bod cais yn mynd i ddod fan hyn i Ferthyr. Paddy McBride yn cael ei law chwyth ar y bil. A fi'n credu bod Mike English yn ddigon hapus. Cais i Ferthyr o ddim byd. Gwrthrycio arbennig, fan hyn cic arbennig gan James Sons yn gweld y gwagle aros ar dir byw. Yeah, all good for me, Mike. A wedyn a fe golli gafel ar y bêl, a'r bêl yn saethu mas yn neidio drosti yn ymateb ore o Paddy McBride. Mae Llywarch wedi cyrraedd nôl. Dyw e ddim mas o wynt o gwbl. A mae Merthyr wedi croesi'n gynnar Llywarch. Do, chwrteg, croesi cyn i gyrraedd nôl yma. Hoffi'r cic yna gyn y mewn o'r James Sons yma. Mae cic fel yn very underrated dwi'n meddwl, just yr tîm dros ben, ti'n beth gyda'r bêl ag rhoi y pwys yna yn y gornel. Chwarae da iawn a dechrau perffaith. No from me, boys. Na, hwnna ddim drysto. Ond y dechrau gorau posib o'r ail hanner i Ferthyr ac i'r gŵr yna Paddy McBride. Yr ail un o'r rengol i groesi. Dim lot o opsiwn. Dylan Richards yn gadael y bêl neu fynd. Le oedd hi yn mynd? Na, dyn ni'n gweld y counter-ruck na eto. Maen nhw'n cael y pwyntiau o'r counter-ruck yn hollol direct yma. Ond dyna beth sydd ddim eisiau fel asgellwr tu ar dy 5 a mae 3 o blaen i'r Merthyr yn mynd dros chdi. Come back! Trwy ddwylo Ashley, ond yn ymateb ore oedd Merthyr. Dyma canolor yw hwn, Jack Keenan, mewn i'r 2 ar hugen. Fe ddim wedi bod yn y gêm rhyw lawer. Ond dangos i gyflymdra yma, mas yn llydan maen nhw nawr. Torri nôl tu fewn, mae Ben Jones, wel. Un cais yn dod, un arall yn dilyn, a hwn i'r cefnwr Ben Jones. Ie, 2 gais mewn 3 munud, maen nhw ddim gofyn am ddim gwell am yna. Ath o seithi reit drwy'r canol yma o'r 22, dwylo da iawn chwarae teg i'n Merthyr i ryddhau Ben Jones ar asgell yna. Mae'n croesi yna, 2 gais mewn 3 munud, maen nhw'n gofyn am ddim byd gwell. Ie, dyma'r rhediad yna, Jack Keenan. 22 mlwydd oed i we. Middi dynion, mynd o'r holl ffordd mewn i'r 2 ar hugen. A'r cymorth yn cyrraedd. Pêl gyflym yn holl bwysig. Ie, dwylo da fan hyn, da ni'n gweld yn deniau sythu. A just yr amddiffyn amddiffyn jyst yn bach yn rhewyddus i ddod nôl wedyn i gael y cam. Ond chwarae da fan hyn, torri da fan hyn. O'n i'n meddwl bod o'n mynd i hun yn fan hyn, chwarae teg, ddo. Ond
mynd drwy'r dwylo yn chwarae teg a mae'n gwerthu tri fan'na a mynd torri fewn. Mae'r trosiad eto yn llithro heibio'r postyn, ond bydd Merthyr ddim yn poeni gyment am hynny. Trydydd cais sydd i nhw yn dod. Mae'n dod i'r cefnwr Ben Jones, ond gwaith da gan y gŵr yna i ddechrau Jack Keenan. Allan nhw'n gofyn am ddim mwy. A to, fel tîm yna, ffantastig o ran Merthyr, ond mae hwnna'n gut punch to beth i'r Quins yma. Ti'n meddwl, reit, da ni dal yn y gêm, Wedyn cyn ti droi rownd, 10 pwynt fyny, 10 pwynt arall o fewn 4 munud. We're playing on. He's far enough away. Well, no, he's coming. Yw Lawrence Reynolds ddim yn edrych yn hapus iawn. Wedi cael bach o dap ar y Bydd rhaid i Quins sgorio beth o aran. Bydd rhaid. Am ddechreuad, ni wedi cael i'r ail hanner. Dyma nhw'n dod unwaith yn rhagor. Adam Hoskins yn cario. Last feet. Wait. Blaenwyr nawr yn neud y gwaith i osod gwych platform i Gareth Thompson. Cic lawr ganol y cae. Credu bod hwnna wedi cyffwrdd trwd. Ryan Davies. Hwnna yn sgrybr o gic ar lawr. Mae wedi gweithio mas yn lle dda. Twll cornol dde, ni os ti'n mynd. Thompson, oedd wedi gweld bwlch bach. Setaro yn dod ar draws. Fe nawr yn mynd am y bwlch na. Morgan Sianowski yn dod ar draws. Gareth Thompson a Merthyr ar bel. Knock on advantage over! Paddy McBride. Mlaen mae fe'n licio mynd. Cic eto. Mae yna waglen ôl na. Ben Jones yn cwrs ar ôl hon. Di benni eisiau mae'r bel yn arlamu. Dwi'n meddwl bod... Am eiliad, o'n i'n meddwl bod Ben Jones yn mynd i gyrraedd, ond mae'r bel wedi mynd yn farw. 22. Opsiynau gan y Quins. Mae tempo'r gêm wedi mynd trwy'r toll o. Mae Merthyr wedi cael roced ail hanner. Roced Rowland. Chwarae da iawn. Maen nhw wedi codi'r dwysedd yn sicr ac maen nhw'n mynd at Quins yn edrych. Quins yn cweit yn siŵr beth sydd wedi hitio nhw'n dim ond yn y chwefn y cyntaf. Wel, beth gath i weid. Oedd e ddim yn hapus ar hanner cynta. Thank you, Wern. Siŵr byddai bach yn hapusach nawr. Beth ti'n gweud, Rowland? Da i gweld eto y gic dda yna gyn mewn o'r James Jones. Mae'n rhoi gymaint o bwysau, jyst i redeg fewn i'r gornel ac mae'n gofyn cwestiynau ac yn rhoi tîm o dan bwysau. Nôl o'r dwylo, mae hwnna wedi mynd. Okay, you've lost now. One, leave it. Dyma Phil Rees. Thompson eto yn edrych i droi y Quins. Mae wedi cyffwrdd o'n hwnna. Dale Ford, digon o amser i godi'r pwysau. Stand, wait. A mae'n gwneud jobyn da o hynny hefyd. A Merthyr bellach yn ddigon hapus i arafu byddach lawr. Dechrau eta o'r lain, ond cic dda gan Dale Ford. Cic dda. Dwi'n meddwl, mae'r gwynt i codi chdi bach yn ystod, mae'r awr chdi bach fwy awel yn ei erbyn o'r lle mae'n gwneud dda iawn i gyrraedd dros hanner ffordd yna. Gents, let's go, please. Lloyd, we haven't had this all game. Let's not start it now, please. Let's go. Bach yn araf, mae Merthyr yn cyrraedd i'r lain. A Mike English yn dyfarnwr ni yn neud ddigon clir bod e ddim yn hapus am hynny. Rhys Williams ar tafliad. Dod o hyd i'r captain. Bach yn gynnar o the Quins. Thank you, mate. Ie, maen nhw moyn e. Taking the lifter. Lee Taylor a Ben Lung yn cael ei cosbi. It is, yes. Ond yn gic-off. 5 early. Bydd ei gwir i roed ffwrdd yma. Maen nhw wedi cael unan fewn i hanner Merthyr ac just y neidio fewn yma cyn bod nhw yn mynd ar y sgarmes. Ac eto, cyn ti droi rownd o'n, maen nhw nôl lawr yn ei 22. Say again? Yes, correct. Yeah, boys. Numbers. Dyna, Morgan Sianowski. Dros 20 milltir yr awr. Fe yw'r cyflyma ni wedi cael ar hyn o bryd sy'n gwisgo y vest catapult i ddod ar ystadegau yma i gyd ato ni. Oedd e'n gweud bod wedi colli cyfle kilo. Di bod yn chwarae rygbi 7 bob ochr. Mae'r blaen asgellwr bellach yn y canol.
Ford yn ymateb meddiant i'r Quins. Dylan Richards ar bêl ar waelod y pentwr yna. Ie, mae'n bwysig bod Quins yma yn cael ei dilo ar y bêl a cadw meddiant. Cadw meddiant os ti'n byd ymlaen, ffeindio'r gornel o falle. 12 is onside. Gwaith da gan Morgan Sianowski. Oedd e mas o'r linell amddiffynol dde yn ddwfwn. Sam Jones. Gwbod falle oedd na gyfle hwnna. Fel mae Sam Jones di ffindo i ffordd y Merthyr, gynt o rygbi Gogledd Cymru. Beth yw'r stori yma? Ie, mae stori Sam ddiddorol iawn. Oedd o'n un o'r Llanidloes di Sam, ac ti wastad yn cysylltu Llanidloes efo Gogledd Cymru. No man's land Llanidloes, yn y canol. Yn le hyfryd, mae'n rhaid i wedi. O gyda fo ddewis 2 awr hanner fyny i Bai Colwyn, awr y 3 chwarter dwi'n meddwl lawr i fan hyn, so 2 awr lawr i fan hyn, felly oedd penderfynu Merthyr. Bydden ni yn gweud bod yr hewl yn rwyddach i ddod lawr o Lanidloes. Hyd yn oed gyda'r shortcut dros Clywedog, sy'n unrhyw ffordd rwydd i gyrraedd Bai Colwyn. Ond lle fel bod hi'n ffordd unig yn ôl ar ôl ymarfer, ar ôl y gêm yn yma, bob nos fodd yn nos iau. Ond dyna mae'n dangos faint o gymhelliant sgynno fo i chwarae ar y safon yma, ac dwi'n gwybod wrth i bobl chwarae yn Gogledd Cymru, so yn dewis mawr i ddod lawr i fan hyn. Ti bron yn y Gogledd fan hyn, Merthyr. Mae yna ffin, maen nhw'n gweud y Llanbar y Meall yw'r ffin. Unrhyw beth i'r Gogledd o Llanbar y Meall a ti yn y Gogs. Kick-off yn erbyn y Quins yw i yn y sgrym, nid am y tro cyntaf. Dom Booth yw hwnna, eilydd ar y cae. Ond mae yna anna bach fanna i Jordan Rogers, dal i ysgwyd e. You can kick it, yes. I felt like we were okay on that one. Edrych mewn bach o boen fanna. Llanelli yn erbyn Llan am Ddyfri ar y 10fed o Dachwedd, cwarter wedi 7, Caerdydd yn erbyn Abertawe. Yr wythnos wedi hynny. Hwna wastad yn gêm ddiddorol. Ie, ddiddorol. Mae ambell i glwb yn edrych i wneud yr un model o Caerdydd y llynydd, lle maen nhw'n cael dipyn o gymorth o'r rhanbarth. Mae Abertawe yn sicr yn un o'r tîmau sy'n cael bydd allan yna. Mae'r cyswllt yn amlwg iawn rhwng y Gweilch a Abertawe eleni. Ac dyna pa maen nhw fyny yn 5.40 nhw. Mae yna eilyddio mynd i ddigwydd yn y reng flan yna. Time's off. Time is off. 1, 3 and 9. Jordan Rogers yn gadael. Fi'n credu bod Callum Lewis yn gadael hefyd. A James Soames. The line is there as you step off for us. Thank you. Line's ours, yeah. Yes. Sy'n meddwl bod Tavis Noel ar y cae, dyna fe. James Soames wedi cael gêm dda, Llywar. Do, da iawn. Yn siarad fo'i dad o cyn gêm, ac yn dweud, mae yna 3 mewnwr wedi bod gyda Anaf, felly mae wedi bod yn gorau chwarae lot o rygbi, so dwi'n siŵr fydd o'n falch o ddod ffwrdd ar 50 munud, ac cyfle da i Tavis ddod nôl fewn ar ôl Anaf. Ie, ni'n siarad gyda Tavis cyn y gêm. Yn hapus iawn i fod yn chwarae rygbi lan Merthyr. Nôl ar y cae nawr. Hefyd mae Chris Phillips a Rhys Lewis man yn y reng flan yn gwisgo 18 a 19. Leave it come 7 now. Chwaraewr ryngwladol yn chwarae yn yr Indigo Prem. Yn dipyn o hwb i'r chwaraewyr sy'n rown i cyda war gwedyn, dwi? Dyn sicr yn dweud. Mae'r safona maen nhw'n mynd i fod yn setio yn ymarfer ac yn y blaen mae tîm y ffordd i ti'n gallu cymryd cam yn ôl wedyn gyda'r boes fel yna arwain. Josh Lewis hefyd, fe wedi gadael y dreigiau hefyd. Lan yn y topiau nawr, nôl adre dylen ni weid iddo fe, Merthyr. Playing advantage, not done. Hwna di fynd mlaen o'r dwylo, Mantes i Ferthyr. McBride yn rhoi ddi Hoskins, agor i lan, Thompson. 14 hold, thank you. Nôl yn aros am y gic. Oedd Ryan Davies, ond dros yr yslis mae wedi mynd. A mae'r gwyntyn iawn, Llywar Carmarthen, mae wedi codi, a bydden ni'n meddwl bod hi just tu ôl i Ferthyr. Ynddi, maen nhw'n gweld un anom y Quins, dyn nhw'n wedi croesi fewn i llinell 10 metr Merthyr ail hanner yma. A fydd Garth Thompson dechrau eistedd nôl yn y boced a jyst rhoi nhw a cadw nhw lawr nag. Fel am yn anodd wedyn, ti'n dod allan o dy hanner di ag
nid i efo pac Merthyr os dyn nhw'n gallu cael dominyddu set piece ag yn y blaen. So mae rhaid i Quins gael un yn lawr y cae a cael sgôr eitha handi, swn i ddweud. Cytuno'n llwyr. Nhw wedi ennill y lain. Hwna'n positif. Torin Myhill. Nôl nawr ar gwt. Ysgarmes ymidol yma. Luca Setaro. Wel, bydd hwnna mas i fi, agos mae Setaro ar bel yn ei ddwylo. Dwi ddim yn rhan o'r sgarmes ymidol, agos mae rhaid i'r ysgwdd fod ar hwnna. Knock on off 14. Mae reole'r gêm yn newid yn eitha. Ond bydde ti cytuno o hwnna? Di, mae wedi bod yn fflirtio efo'r reol chydig bach gormod efo o ran yn y rycs ag yr sgarmesi fan'na. I weld yn tynnu'r bel na'n nôl ag ella swn i'n cwestiynu y rhengol o fan'na. Dyna'r gic wrth y Luca Setaro, ond fi'n meddwl bod fe'n iawn llywach. Mae rhaid i'r ysgwdd na fod yn cysylltu â chwaraewr y flan i ti fod yn rhan o'r rygbi o'r sgarmes. Oes, mae'n ormod, a un o hynna fel y crwcyd ffin na, ti'n beth. Mae dyfarnwr yn gadael i fynd. Fel arall mae'r mewnwr yn mynd i gael y bel, ond fan hyn, eithon nhw mlaen am amser, do. So i fi, mae'r bel na mas nawr. Yeah, let's go then, boys. I'll put time on when we start. Rwan, di, achos mae wedi dasgloi o'r sgarmes, do. Gents, good height, good space, good stability, please. O, dyna fe ymlaen, Osian Davies. Y gwr sydd wedi bod mas yn Zela Newydd yn chwarae rygbi ac yn cnifo yn ôl y sôn. A cwbl o fyddach arall. Mae'r idd yn ôl gyda teulu. Sgrym pwysau wrth y Quins yn ei mynd o hwnna'n erbyn y pen. Gwaith arbennig gan 8 blaen. Y bas mas yn llydan i Dylan Richards. Oeddi'r Quins yn gallu ffindo ffordd nôl mewn i'r ornes yma. Ar y Wern. Osian Davies. Sydd mewn, di. Ie, sydd mewn iddi. Dy greu argraff yn chwarae rygbi mas na. A dyma fe, mae fe'n bob man. Wedi gwneud 2 tacl ar y baws fyna. Ond mae'r bel dan gan y Quins. Richards, torri trwyddo. Gallai wedi roi hwnna, ond fi'n credu bod e'n croesi. Wel, gwaith arbennig o dda gan Dylan Richards. Oedd eisiau'r Quins neu rhywbeth, a maen nhw wedi cael cais. I've got it. Cais yn unigol da iawn o hwnna yn ffeindio'r twll bach na sydd drwad ac chwarae teg wedi bod yn edrych yn berig iawn gyda pel i ddwylo ac yn curo y dyn cynta. Dylan Richards yn fan'na, chwarae teg iddo fo. Wel, fe nath erbyn y bas hir yma, fe nath y bylchiad i ddechrau'r symudiad yma. Dylan wedi bod yn edrych yn berig. A dyma'r cais yn dod, trad hyfryd fyna. Ni'n meddwl bod wedi mynd ar opsiwn anghywir, ond lawdde grif na. Ta i Gareth Thompson. Yo man gen Gareth Thompson fyna. O'n i'n gweld lot o hynny pan ni'n chwarae tu allan, yo man. Jack Wilson i ail gynnig am y pist. Ond bach yn rwyddach ar cynnig cynta. Mae'n troi ar yr awel. 7 pwynt felly i'r Quins. Merthyr 20. Cwins Caerfyrddin 7 yw i. Ie, jyst bod eisiau i Quins gael aros yn y gêm ar ôl y 2 gais cyflym dechrau'r ail hanner gyn Merthyr. Dim ond yn union beth oedd angen ar yno, felly yn nhw'n ôl yn y gêm. Odyn Manu, awn ni lawr at Lauren sy'n cadw cwmni i prif hyfforddwr y Quins, Mark Jones. Dean yn sicr nath fwynhau gweld y cais yna. Mark, what pleased you most about that try? To be honest, we were chatting, so I missed it. So, no, Dylan Richards, great line break, and put us in a position now to kick on and hopefully win this match. Sorry about that, my apologies. You did sort of celebrate. How important was it for you to cross after, you'd been knocking on the door and coughing up possession so much during this game? Yeah, like you alluded to, first half we had some clear-cut opportunities that we didn't put to bed, just frustrating, and then we spoke half-time and we come out, they scored 2 quick succession tries, which obviously put us under the pump a little bit, but really pleased to get that try there now, and hopefully we can see a little bit of belief. Great line chase here. We can start forcing errors, getting the ball. Hopefully then we'll score some more tries. And just quickly, Mike, your first season as head coach, how are you enjoying it? What are the challenges? What are you enjoying most?
You know, really enjoying working with this group, to be honest. Everything we've thrown at them, they've delivered on. Results haven't gone our way, but we've been close in a number of games, and you know, it's about sticking to the process, and hopefully come towards the end of the season we'll start getting some wins. Thanks for joining us. Diolch yn fawr. Wel, trafod ni wedi bod yn siarad gyda Mark Jones, mae tipyn wedi digwydd, lot o eilyddio wedi digwydd, ond mae'r rygbi wedi bod yn dda hefyd, a mae'r Quins nôl o dan bwysau yn y cornel, llawar. Then, yeah, just a kick to all that. Maen nhw'n gweld i'n anrhydelu gyda'r kicks bach na tu ôl. Gweld Osian Davies sydd o'na yr mullet melyn na fewn I bopeth. Llenif hon aros ar dir byw neif. Mae'n gwaith da gael Hoskins, mae fe wedi cael gêm amlwg hefyd. Do'r mewnwr wedi troi'n asgell. Cyflymdra gan ambell I fewnwr. Dyma'r y blaen asgellwr wedi troi'n ganolwr. Noel yn codi. Thompson, Osian Davies yn gwisgo ugen, yn bwrw ongl hyfryd. Bale yn saethu mas. Daly, mae fe mlaen hefyd. Gwaith da. Os na le mas yn llydan. Sianowski hwnna. Le mae'r Bale, ond mae lawr yr ochr dywyll. Quins yn cystadlu, Dale Ford yn cystadlu. Dim byd yn bod ar Dale Ford, ond nôl ewn ni. Oedd y Woodall yn camp sefyll. O'na fantais eitha hir, swn i'n dweud yn fanna. O, dim wir. Bydd Quins yn teimlo eitha drwg wedi cael ei wneud yn fanna. Eitha Hadden bait o beth yn fanna ar ôl efo mantais. Wel, mae'r Merthyr yn gwybod bod nhw mewn gêm, hwnna'n amlwg nawr, ac os maen nhw wedi penderfynu mynd am y pist, agor y mantes bach yn bellach o'r Quins. Ie, dewis cywir, dwi'n meddwl, maen nhw dal I gymryd ar ôl ar y cloc iddyn nhw fynd ar ôl y pwynt bonus yna. Osian Davies yn sicr wedi wneud argraff ar ymlaen. Dyna ti eisiau gyda faint. Yr holl brofiad gyn nhw yn y cefnwyr tafs o Josh Lewis a Terry G. Osian Davies chwrteg I codi'r tempo. Syth lawr y canol o drod fe Gareth Thompson yn neud I Merthyr 23, Quins 7. Thank you, buddy. Rob Evans. Greg, can you give us time, please? Hayden Pugh ar y dde. Signing nesaf Merthyr dion ar y chwith. Ti'n meddwl bod Rob Evans? Wel, ond mae'n ifed coffi. Yn I shorts. Mae'n ddiwedd mis Hydref. Beth mae'r tywydd mae'n ei gwedwch? Hir yr ail ddechrau. Noel cymryd I amser. O'na straight glawr yn camarau ni. Look out Barters. On the 10. Mae fe'n iawn, mae fe'n iawn. Lee, language. Lain i'r Quins fydd I. Dom Booth ar y cae. Un o glwb Dimbych y Pysgod yn rwyddiol, un o Saundersfoot. Tavis Noel oedd ar yngipiad. Just wedi cripod mlaen y bach yn rhy gyflym bod Tavis. Gwyliwch eto, mae fe ar gwt y lain. Mae'n dyn. Mae'n dyn iawn. Mae'n dyn iawn. Unwaith mae'n dod o ddi ar y top na. Ie. Mae'n fyw wedyn yn dwi. Diolch i ni gael gweld. Diolch i ni gael gweld. Y drod ôl. Mae'n y lein. Mae'n gefn y lein. So fod i'r teilgen. Dwi'n meddwl o'n iawn. Oedd e'n gwybod beth oedd yn digwydd, a walle bod wedi amseru o'na yn berffeth. Ie, ac eto, chwarae da fan'na gan tactegau da fan'na gan Merthyr o ran rhoi mewnwr o fan'na, efallai bod wedi spotio, rhywbeth wedi spotio yn yr analysis. Ac efo'r teilgen o fan'na, chi'n rhan o'r llinell, so ti eisiau rwy'n cyflym I fynd drwedd fan'na. 18 and you. Wel, oedd e, nhw'n gwybod, neu oedd e'n safle'r mewnwr, oedd e mas o'r lein. Na, y teilgen, dwi'n meddwl, oedd o'n gefn y teilgen nhw'n gael os ydych chi'n gallu rhoi drwy'n gefn y lein o'na. Wel, mae'r lein di mynd ar chwal i'r Quins. A dyma nhw'n dod. Terry G oedd hwnna, fe nôl yn lliwiau Merthyr, fe di bod mas am gyfnod gyda anaf, gret I weld e nôl.
Ydy, da iawn i weld o, di cael anaf cas o ACL, di falle nes 14 mis. O Sian Davies yw hwn. Cymryd lot i gyrraedd y llawr. Y bas na'n fflat na, oedd hi mlaen yn ôl Mike English. Pethau ddim quite yn mynd o blaid Tavis Noel, ambell i benderfyniad yn mynd yn ei erbyn e. Di, na, mae'n... Na, mae'n wedi cael ei ddal ambell waith ar gefn y sgermesi felly, so ffeindio ei ffordd nôl fewn ar ôl anna felly, ond mae wedi bod yn anwcus. Dyna fe, Tavis Noel. 11 cap i Gymru. Tavis wedi cael sawl hairstyle gwahanol dros y blynydde. Where we are, we've just got... A wet look slip back to... Yeah, no. Sorry, are we all good? Neu ti edrych fwy cyflym falle, Llywas. Okay, perfect. Let's go then, boys, yeah. Scrum yw i. Y bas yna ymlaen. Time on, boys. Scrum i'r Quins. Siarad am Dom Boothwn. Mae wedi gwneud gwahaniaeth ar y prop pen tyn. Ddim yn ein yn erbyn y pen yn erbyn Merthyr. Dy hwnna ddim yn digwydd yn aml. Na, to fyd, dwi'n meddwl bod Quins yn gorau recruitio lot o gyllleol o'r adranna chydig bach yn is ag maen nhw weld i cael un dan yn booth o fan hyn. Yn y mynd am ail hyrddiad yn y bel na dal mewn, goffo defnyddio i. Fel dath hwnna mas. Credu gewn ni oil osod hon. Hemmings mlaen fel mewnwr hefyd i'r Quins yn gwisgo 22. Gethin Davies mlaen yn y reng ôl gwrw Grymych yn gwisgo 21. Yes. Just a cadw llygar gyment o eilyddion ar y cae. Os eilyddion arall mlaen yn y reng flaen hefyd, credu bod e. Callum Bradbury hwnna lawr yn cael bach o driniaeth. Ie, dipyn o gymeriad Callum yn fan hyn. A'n dweud... time is off, boys, yeah. Ond yw gêm gyntaf yn ôl achos yna bach o strach rhwng cytundeb oedd wedi arwyddo. Oedd wedi arwyddo 2 gytundeb yn ôl y sôn. Un yn Gaerdydd ag un yn Merthyr. So mae wedi bod yn bach o ding-dong ond yw gêm gyntaf. Ie, fi'n cofio yn chwarae yn cymoedd dwi'n meddwl oedd e. A mae wedi bod yng Ngharfannau Cymru ar hyd y blynydde. Dan 16, 18, dan 20. All good? New boots for Christmas, Cal? Mike English yn siarad efo. New boots for Christmas, meddwl fe. Make sure you... Wel dyma, chi brofiad allan dod mlaen nawr. Josh Lewis gynt o'r dreigiau mlaen. Mewn i'r safle'r maswr mae fe'n mynd llawar, dwi'n meddwl ie. Efe Gareth Thompson sydd wedi gadael. Ie, gyn arall dod nôl o anaf fan hyn. Dyma beth sgyn ti, sbio ar y dymder sgyn ti dod oddi ar y fainc fan hyn. Wedi bod chwarae cwbl o dymor rygbi proffesiynol. Let's go. Let's go. Crouch. Bind. Scrum. Set. Scrum i'r Quins yw i. Tap behind the ball. Bale dal mewn yn y scrum. Pwysau cynyddol. Ddim yn gallu defnyddio'ch dwylo i dynnu hon yn ôl. Mae'r wythwr yn gallu. 22, 10 hold. 10 hold. Ben Jones sy'n ôl yn ddwfwn. Y gic banana. Dros yr ystlys mae yn mynd. Lawr yn un sydyn felly. Ad Lawrence sy'n cadw cwmni i Rob Evans. Ydw braf iawn gweld un o'r gorllewin. Mae'n dod o Hwlffordd, mae ma yn cefnogi Caerfyrddin. Rob, just tell us why exactly you're here tonight. Well, I used to play for Carmarthen Quins and I had some very good times down there, and my brother plays for them now. And one of my good mates, Mark Jones, now is the head coach, so obviously being up in Newport, it wasn't too far for me to come and support, so yeah. Miss your days on and off the field with the Quins? Yeah, nah, Quins is good. It's great. And I used to love it, so I'll always support the Quins. What have you made of your brother tonight? Yeah, he's all right. Nah, he's been all right. They could have scored twice down here in the first half, but to be fair, Merthyr have been pretty good as well. But it's good to watch some club rugby, Premiership rugby. Feel their team, they're improving as the season's going along. Carmarthen, they've had a bit of a slow start, haven't they? Yeah.
they've had some games which could have gone either way, and they had a good win against Llanelli the other day. So hopefully, like obviously, I don't know, there's a bit of time on the clock here, but I don't know if they'll win this one, but if they can keep getting a few wins, and yeah. And who's this little boy? Who's with you tonight? This is the head coach's little nephew. Do you want to say anything? No. Come on, you're on live TV now. Well, we've seen your face anyway. We've got to go back to comms because there might be a try on the cards. Cool. Diolch yn fawr. Thank you. It is at least a penalty. Wel, Rob Evans wedi mwynhau amser lawr yn Gyfyrddin. Sawl noseth fych mas. Ond yn ystod y gyfweliad yna, oedd y digwyddiad yma. Ie, wedi amserio hwnna bach yn anghywir. Do. Ie, mae'n yr awyr ddi. Wel, Lewis Morgan oedd mas yna. A bachwr ar yr asgellwr. Gwaith clyfar gyda Adam Hoskins hwnna'n codi beth y gliniau fyny, i drio gael ei fewn i gael y shot na'n yr awyr. Can we just pause it on the initial tackle, please, Greg? Just on that angle you had first of all. Actually, this is perfect, okay. Iddo fi, mae'n kick-off bag. Can we go back to that other angle, just where it's closer in? Mi'n Cerdded Melyn, sy'n iddo. For us, please. I just want to see where he clearly makes contact first. Okay, so he's clearly in there when contact's first made. The Quins player isn't in a realistic position to catch the ball. Okay, so we have got foul play, yes? Okay. Correct. For me there, we just need to see whether there's any cover coming across then, is the next question. Wel, dwi ddim yn cytuno, os oes wedi gadael iddo lawr, gallai wedi wneud y dacl be bynnag. So iddo fi, i fi, kick-off Cerdded Melyn, ond ti'n methu roed y cais, cos mae'n one-on-one there is cover coming across, but he's 20 metres away. So I don't think he's going to get there, so I'm penalty try, yellow card against 16 Quins. Agreed? Greg, do you disagree with any of the facts there? I got no issue with that. Ac os mae fe yn yr awyr, gallai wedi sgori, dyna pam mae'r penderfyniad yn cael ei wneud, wrth gwrs. Ie, fel ti'n dweud, mae'n bach o trec no. 16! Ond fel ti'n dweud, os yn dalu a mae'n dod ei lawr, wel mae gen... You've clearly taken the man in the air, there's no cover, okay, it's a penalty try and yellow card. Wel, dyna'r penderfyniad. Cais cosp, 10 munud yn y bin i Lewis Morgan, yr eilydd o fachwr. A mae hwnna'n meddwl bod pwynt bonus gan Ferthyr. Ond dyma bach weledigaeth oedd hwn, fe? Ie, chwarae clyfar. Ti'n gweld y Dan Fish, mae'n neud y cwpl o weithiau efo Caerdydd ac jyst y weledigaeth nhw chwarae ar y safon uwch yma. Dwi'n meddwl, mae'r cais bach yn hallt. Oce, kick-off, mae wedi cymeryd o'n yr awyr, ond mae'r cais... Ie, mae'n rhaid y 7 pwynt chydig bach yn hallt. Ie, mae hwnna'n un i'w drafod. Ac os nath y dacl yna stopio fe rhag sgori, dyna'r cwestiwn sy'n cael ei ofyn, wrth gwrs. Bydde cais wedi cael ei sgorio, mae yna yn sicr. Cofio, Cymru mas yn dde Africa, Liam Williams yn y cornel, oedd hwnna, rwy'n yn deifo mewn i'r cornel, defnyddio i ysgwyd e, deall hwnna, dwi'n cweit yn deall y penderfyniad yna. O gen nhw gyfle i, os ydi glanio, o gen nhw gyfle un ar un o ran y tacl. Okay, yeah, I get that. Trafodwch. So ble chi'n gwylio? Ie, dyna, mae yna sawl reol. Yeah, I agree. Goal to Graham. There's no white players on the floor. Mae'n newn i drafod i falle ar ôl y gêm. Ond dyma'r Quins yn edrych i ymateb. Okay, you've lost now, Rock! Quins, mynd trwy'r cymalau, reit o flan pist, Merthyr. Carion dda yma, Craig Woodall, dwi ddim wedi cael lot o gyfle ar bel yn ei ddwylo. Mas yn llydan, ond y bel wedi mynd mlaen o Josh Batcup. Mantes yw i Ferthyr, le mae'r bel. Tackle release! Hwna ar lawr, Travis Noel a'i ddwylo ar y bel. Osian Davies yn cael ei hyrddio nôl yn y dacl. No, he's legal. Leave it come now. Quins yn taflu popeth mewn i hyn. Noel yn codi'r gic, codi'r pwysau. Dros yr ystlys mae'n mynd. Been touched, gents. Ie, ffodus eto i Quins efo nato. Maen nhw wedi mynd lawr ar ôl y cais na wan. Ti'n teimlo bod y gêm yn llithro i ffwrdd nhw wan efo cangymeriadau fel yn y 22 hefyd.
Ti'n gweld yr awel wedi codi. Time's off, he's too close. Time is off. Dyna to, oedd... Just hold him there, John. Ffordd oedd eisiau, oedd 4 cait, achos oli efo 4 cait yn dod i ffwrdd gyda pwynt ac mae'n dalcan calad o fyny i Merthyr o fyny ar nos iau ac ti'n teimlo sy'n nhw wedi bod allan hapus efo allan dod i ffwrdd gyda pwynt. A'r gwir yw geithon nhw gyfleuon yn yr hanner cynta. Mae'n wedi rhoi un cais cosp nawr. Y lain yn gweithio. Don't stay there now. I agree, stay there. A'i ddwylo nôl ar y bel. Y bel yno. Cyrraedd dros y llinell fantes, back-up. Codi bach o stem, y Quins nawr. Bach o goose-step ac yn dadlwytho o the Dom Booth. A nawr o'n fyddach yn arafu. Yn ofalus bod nhw ddim yn cael ei ynysu rhywfaint. Bel yno i Hemmings. Sian Davies yn trial mynd am y bel. Wilson edrych am redwyr. Craig Woodall eto yn y symudiad. Mae'r meddiant gorau maen nhw wedi cael ond swmpar o dacl yng nghanol cae. Maen nhw wedi colli'r bel gyda Josh Lewis oedd ar dacl yna. Cic a chwrs yw i nawr. Ben Jones sy'n cwrso. Pêl droed arbennig. Un pynt bach arall. Le mae'r bel? Oeddi'r Quins di wneud gwaith arbennig fan hyn. It's good contest. Mae'r bel yno i Ferthyr dwi'n meddwl. Mae'n ma'n chwyth. Tafis Noel. Opsiynau 2 ffordd. Bradbury y moyn cario ar y dde. Noel i reilydd. Dan Wall arno hefyd. Neb ar ôl dwi'n meddwl ar y fainc. Ond cic gosb yn erbyn Merthyr. Mae hwnna jyst yn dangos Merthyr fyna. Maen nhw jyst yn fyny ger eto o ran pan mor gorfforol nhw ag y dwysedd yn yr amddiffyn yma. Mae'n arf gen nhw'n gallu newid yr amddiffyn i ymosod fyna. Yeah, it was 25. Beth oedd y trosedd? That's a good question, we'll check. Ie, fi'n cedi... Bloc. Time's off, boys. We'll just check his not serious. Ben Jones just o flaen y bel. Obstruction, 25. Hana fan hyn. I'r captain Lee Taylor. Oedd y chwarae di mynd yn ei flaen, oedd ddim wedi gweld bod Lee Taylor yn dioddau. Ti'n gwybod, fel oedd Mike English di pigo fyny ar hwnna. Mae hwnna'n rhywbeth mae dyfarnwyr yn edrych fewn iddo fel lot mwy rwan, lle maen nhw'n gwybod bod chwaraewyr yn trio, bod bach yn ciwt edrych cael ei ffwrdd, a maen nhw'n gwybod be i edrych amdan o gwmpas y sgarmas ni, o gwmpas be mae chwaraewyr yn trio cael ei ffwrdd efo. Felly maen nhw'n dyfarnwyr lot fwy switched on i bethau bach ciwt fel o'na. Ella fi Ben Jones dyna cerdded nôl oedd ond dwi'n siŵr bod oedd o'n neud o ar reswm hefyd. Newyddion drwg i'r Quins ac i Lee Taylor, y captain. 66.9 metr fesul muned. Mae hwnna'n meddwl bod wedi bod yn gweithio'n galed, dwi'n meddwl. Comms guy on there, I've just lost volume and I can't hear anything. Mae wedi bod gael rhoi shift fewn yn y gêm, mae wedi bod yn tempo. Mae'n cwbl o stops wedi bod, ond pan mae'r bel ar y chwarae, mae wedi bod yn brysur. Bradbury hefyd, 60 metr fesul muned. Oh, wow, I can hear it, but it's really, really faint. Ond edrych ar ystadegau o'r gêm y Quins, dwi'n meddwl, oedd hi yn erbyn Pontypridd a oedd Milyn yr wythwr wedi redeg bron 7,000 o fetre yn y gêm. That's impressive. Oedden ni arfer gwisgo'r watches ag yn y blaen ag y vest ag yn y blaen i chwarae. Fel arfer ti'n neud fel cefnwr, ti'n neud 8 i 9 km mewn gêm, ac ti'n ôl ymlaen yn y cefn. Ond ti'n syni, o'n i'n neud 3-4 km yn y cynhesiad, so ti'n rhedeg lot mwy na ti feddwl. Wel, fi'n gweld Lee Taylor nôl nawr ar ei drad. Edrych fel ta'r hamstring yw i.
Ddim quite yn hapus, ond... For the yellow card. Fel sef e'n teimlo'n iawn nawr. This player is... Iddo fi, fel y fforddwyr, mae'n 10 munud ar ôl, mae'n un o'r ail reng fwy o prysur di, off o fo, cadw o'n wrthnos nesaf. Ti'n mynd i gael mynd allan o'r gêm ma, ti ddim eisiau di cael prif chrwywyr yn cael anafiadau yn mynd mewn i wrthnos nesaf. Ie. Pwy fydd yn dod mlaen? Dyna'r cwestiwn. Oes na newidiadau ar y lefel yma? Ti'n gallu gwneud 10 newid neu 12 newid os dim interchanges yn y... Dwi'n meddwl, na. Yn yr Indigo Prem, so'n meddwl. Dwi'n meddwl na just yr straight swap, dwi'n meddwl. Cymryd i amser. Boys, we'll just wait for Lee Taylor yn gadael. I believe there's 6 gone on it. Dreigiau zebra, Rob Evans. A dwi'n watcho'r gêm ar teledu nawr. Yn nos Sadwn am 5, Gweilch yn erbyn Connacht, nos Sadwn am hanner awr wedi 7, a wedyn Caerdydd yn erbyn Caerfyrddin. Cyfle i ail-weld y gêm na nos Lun am 11 o gloch yr hwyr. Fi'n meddwl bod Lee Taylor wedi aros mlaen ar y cae. Credu oedd yn codi yn y lain yna. Miraculous recovery byddwn ni'n galw hwnna. Ie, mae'n stryglo, ti'n gweld o fanna, mae'n hercian o'n y cae. Rip backwards. Fanna wedi rhwygo ar dal y dacl, ddim wedi mynd mlaen, y bast yn disgyn. Dyma'r gŵr peryg, Dylan Richards. Wedi croesi am unig gais y Quins, ond wedi bod yn amlwg yn y chwarae hefyd. Number, John? Wedi bod na drosedd rhywbeth wedi digwydd fan hyn. Cic fach trwodd, gallai hon weithio mas. O, di hwnna ddim dim ymlaen o'r dwylo. Cyfle i ail gicio ddi, Gethin Davies yw hwn. Against who? There's no advantage, we've got a foul play call. OK, dim mantes, nhw dim unrhyw beth. 60 metr. Ie, oedd. Ond gic gosb yw i. OK, thank you, mate. Can you get us a mark? Who are you looking at that? Mae'n ddifur gwrando ar beth sy'n cael ei bigio fyny ar ref y dyfarnwr. Gents is on mark. Penalty only. 6 taking the man past the ruck and holding him to floor. Well, not the high shot. We're checking. You are checking. There's time off then? Timo's checking. Wel, mae'n cael pip ar sawl peth fan hyn, dwi'n meddwl. If we see it, we can deal with it. If it's not on the camera, we can't deal with it, Lee. Paddy McBride yn un a trwyddo ryc na chwarae'r gŵr ar y llawr. Maen nhw moyn cael pip arni. Yeah, give us a sec to get to the screen. Yeah, it's the contact. Dyna ni. Against 6. Ie, Paddy McBride ysgwydd i'r pen ar Lee Taylor. Mae fe'n gwybod ni hefyd. Just wedi cael y triniaeth na. Wapdi-dwpdi. Ie. O hwnna yn y chops, dwi'n meddwl. Lee Taylor yn gwybod ni. A tymach o bosib bach o ben. Ie. A Paddy McBride mewn trwbl fan hyn. Os fi'n cofio'n iawn, gath e garden goch yn y gêm yma y tymor diwetha. Ie, mae chrwy'r calad, ond mae'n ffin nhw'n chwarae'n galed. The top of the forearm clearly makes contact with the head. Can you play it in real time for me so we can see the force? Ultimately we have got foul play, we've got head contact, yes. So we just need to determine the force here, mate. Well, cyfrymdra iawn. Yeah, there's a fair bit of force in there. That movement from 6 is quite dynamic. Bach o extras he makes hefyd. clear contact with the head. So for me, that's a red card. Do you agree with all the facts, gents? Okay. Yes, I'm with you. Wel, dyna ni, ambell i beth ddim yn newid. Llynedd yn 2021 yn y gêm yma ar y Wern. Paddy McBride, carden goch. A chi'n gwybod beth? Blwyddyn yn ddiweddarach, mae'n mynd i gael un arall. 6. Okay, the contact is straight to the head. It's quite a dynamic clear out, okay? There's no mitigation, boys. It is a red card. Wel, Paddy McBride ddim yn dadle. A dwi'n credu bod reswm gyda fe i ddadle llywar.
I'll just check for you now. I'm marked over here. Mae hwnna'n elfen o gêm Merthyr lle maen nhw yn counter-rycio. Yn amlwg, maen nhw eisiau bod yn gorfforol o fanna, ond mae'n linell i fynd dros linell o fanna. Steph Marshall sy'n mlaen yn gwisgo 23 i'r Quins hefyd. Ond hefyd, mae hon yn gêm ar teledu, a son am gêm ar ddisatwn, son ddim byd i cael dynnu allan o'n honni. Wel, o'n nhw'n chwarae mantes. Fi'n credu oedd y dyfarnwr cynorthwyol di gweld rhywbeth. Ond yn sicr bydden nhw ddim wedi gallu fynd nôl ail edrych arno fe sawl gwaith. Ella sy'n gerthu melyn ar y mwyaf, ti'n beth, ond edrych ar y tîm o nath roi y goch na. Travis Noel yn neud yr un jobyn yna ar gwt y lain. Jyst yn gorfodi'r bas dros Benthestri. Hemmings, gofo gweithio amdani. Newid ongl. Ond gyda hon yn mynd i weithio i Dylan Richards na. Gallai weithio mas. Mae Hemmings yn ei ddwylo nôl ar y bel. Honna di rwygo nôl. Pwy sy'n cael y gic rydd? Y gic gosb i wyn y gic rydd. Osian Davies sy'n ennill hwnna i Ferthyr. Mae'n dangos, maen nhw'n counter-rycio, maen nhw hefyd yn jackle hefyd, maen nhw dda iawn yn y ddwy elfen amddiffynol yn y sgarmes. Maen nhw'n gorfforol yn amddiffyn, maen nhw'n rhoi'r shot fewn, ond chwarae maen nhw'n dda iawn ar y llawr hefyd ac yn ardal y dacl. Greg, time check, please, mate. Bydd Llywarth ap Myrddin wrth yn ochr i yn dewis seren y gêm, yr Indigo Prem. Gents, tennis yours. Digon i drafod. Pwysio dan ystyriaeth Llywarch? Ie, mae'n ambell un, i fo'n holl onest, oedd Paddy McBride wedi dal llygad y bod yn gorfforol o fewn i bopeth cyn iddo gamu dros y lein yma. Ie, fe di chael i. Ond gewn ni weld, rown byti 75 munud newn ni gyhoeddi pwy. Lain yn lan. Daly oedd lan yn uchel fyna. Tom Daly, y gŵr barfog. Nôl o Gaerdydd. Yn chwarae yn lliwiau Merthyr eto dros cant o ymddangosiadau. Yn bel yna. Yn brwydro am hwnna. Fi'n meddwl ta Lee Taylor yw hwnna. Mae fe'n licio dod i ben. Le mae fe'n boenus. A fe'n ennill cic gosb i'w dîm. Just relax. Fyddi ar 10 fynd yn gynnar hwnna. 7. Just watch your language. Kick that. A mae cornel mae'r Quins yn mynd. A mae'n wedi gwneud jobyn da o hwnna hefyd. Marshall wedi dod nhw reit yn y cornel na. Dwi'n mynd credu bod amser i'r Quins gael unrhyw beth mas o'r gêm at Llywarch, oes e? Na, ond maen nhw eisiau brysio'n bach os dyn nhw eisiau cael beth allan o'r gêm. Maen nhw wedi... Ti'n iawn. Be ni'n neud y boys? Come on, gerddwn ni mewn i hon. Lewis Morgan, nôl ar y cae. Dwi'n siŵr os gen rhywun arall ar y fainc, mae Lee Taylor, mae'n edrych yn... Mae'n strygler bod mynd y ddan fyny yn y lein yna. O, di ma fe. Ond dwi'n credu bod Lawrence Reynolds di cael ei wneud yn mynd o flan y neidiwr yma. Di hangfa bach arall. Mae'r Quins wedi cael ei cyfleuol Llywarch, ynddi nhw? O, 100%. Y ddau gyfle nath llithro hanner cyntaf ambell un eto. Ond beth am seren y gêm yr Indigo Prem de Llywarch? Pwy ti dewis a pam? Ie, dwi'n meddwl, mae'n ambell un wedi bod yn amlwg iawn fwy o ran Merthyr, sy'n ei dweud Paddy McBride cyn y gerdyn goch na. Lot o'r pac di wneud, ond ydyn na James Woods sy'n derbyn y clod. Mae wedi bod yn chwarae'n dda iawn, mae wedi lliwio'r chwarae'n dda iawn i Merthyr. Cicyn arbennig o dda, y ddau gic na tu ôl nath roed y bwysau nath ddod ar ddau gais cynnar yn yr ail hanner, na chwrteg. Ie, yn gweld lle oedd y bylchau. James Jones, mewnwr Merthyr, seren y gêm yn yr Indigo Prem. Hwna'n bentwr o gyrff. Mike English yn dangos i brofiad yna yn sylweddoli. Nid bai neb oedd y pentwr yna. Na, to fe, i fod yn hollol deg, mae Mike English wedi cael gêm dda, mae wedi trin y thrafod y gêm yn dda, mae ffordd dda gyda fo o siarad gyda'r bechgyn sy'n gwneud lot o wahaniaeth hefyd pan ti'n chwarae.
I'll give you the space, mate, when I'm ready. Pob eilydd ar y cae i'r ddau dîm. Carden goch I Ferthyr. Paddy McBride I cael honna cwbl o funudau nôl. Maen nhw lawr I 14. A'r hyrddiad yn dod o'r Quins. Dinistrio sgrym Merthyr. Seithi mas. Gwaith da gan Tom Daly ar y llawr. Tavis Noel yn cicio. Defnyddio'r awel. Kevin iddo. Ond hwnna di mynd syth dros yr yslis. Not clearly touched, gents. Well, not clearly touched. Ddim yn amlwg wedi cael ei chyffwrdd. Gents, not clearly touched. Wel, oedd ddim yn glir. Os gath I chyffwrdd, ath I yn eitha pell o hyd o fe. Na, dim ond just naw yn trio cael ffwrdd o fi. Honna dim ond. Bydd o bach yn rhystredig, mae'n yn amlwg eisiau creu argraff yn dod am yna cwpl o gangymriadau. Mae'n all action fel nawch ar teg, ond mae'n cwpl o bethau. Ond fel y mae pan ti'n dod nôl anna fel ato, ti'n awyddus iawn I greu argraff. Not an advantage. Mantes yn cael ei chwarae, sgrym bydd I Ferthyr os oes dim byd yn dod ohoni. Gwerth trial rhywbeth nawr. Munudau ola'r gêm I ni. Mae'r gêm yn saff. Pwynt bonus yn y bag I wir Roland Phillips. Yeah, you're pinning him in. I agree. Hughes. Tavis Noel. Vantage over. Dymu fach fyna ar pen. Codi'r gic fox mae fe'n neud nawr. Nôl I ganol cae mae Ford yn tafluddi o dan bwysau mae'r Quins. Mae yn cyrraedd Dylan Richards. Nôl mae honna di mynd. Fe di edrych yn beryglus ar bel yn ei ddwylo pan wedi cael y cyfle. Seithi mas. Hemmings yn neud yn dda. Ond dwi'n meddwl bod Merthyr wedi dwy'n hon. Daly. Tynawski. Y Basna'n fflat. Mas yn llydan. Josh Lewis. Bwydo nôl tu fewn I Osian Davies. A mae'r blaen asgellwr. Yr eilydd o blaen asgellwr yn croesi am 5 cais I Ferthyr. Be nhw'n hapus iawn. Dyna fe yn gwisgo egen Osian Davies. Roland Phillips. Job done. Gwaith da yn ardal y dacl. Gweld y cyfle oedd y Tom Daly a'r Basna. Nôl at tu fewn o Josh Lewis I Osian Davies. Honna'n bas da. Sianawski oedd honna. Ac y dadlwytho a un llaw oedd Josh Lewis. Fe di creu argraff a dod bant o'r fainc hefyd, Osian Davies. 90 seconds left, so we will restart, yes. 90 eiliad sydd ar ôl ar y cloc. Greg, can you just give us a 1 and a 10 countdown, please, mate? Trosiad, cynnig am drosiad fyddi I Josh Lewis. OK, time is on. Fe di cael anaf, fe nôl. Josh Lewis. Gyda'r gwynt, a neli hon at y postyn chwyth a gadael I fynd ar y gwynt. Sio mae fe di wneud. O, yn arbennig. Trosiad arbennig gan Josh Lewis. 30 o bwyntiau yw'r bwlch rhwng y ddau dîm. Odi hwnna'n adlewyrchiad teg o'r gêm, dwi ddim quite yn siŵr. Ond dyma'r cais eto. Daly, Tynawski I Lewis. Dadlwytho nôl I Osian Davies. 5 cais I Ferthyr. Cais da, sa'n siŵr am y gwallt. Mae'n ddechrau yn hir I Ben Jones. Fe di croesi am un cais hefyd I Ferthyr heno. Chwarae'r gêm y mas byd nhw am wneud nawr. Neu oedd nhw am fynd eto, edrych am fylchau mas yn llydan. Beth mae Bradbury neu mas yna? Trad cyflym. Noel yn cyrraedd y bôn. Daly. That's time, Tav. A'r gêm ar blen. Josh Lewis yn cicio. Oedd i'r Quins wedi gweld digon.
Oedd y bas na ymlaen. Ydych bach o touchdown oedd hwnna. Steph Marshall oedd ar bas. Quins dal I chwarae. Josh Lewis yn casglu y gic cyrraedd y llawr. Travis Noel. A dwi'n gweld cyfle I fynd unwaith yn rhagor. Terry G yw hwn. Mynd ar y tu fas, ond y drod dros yr ystlys. Y chwiban olaf yn mynd ar y Wern. Ail hanner swmpus I Ferthyr. Llwy reoli'r gêm. 10 I ddim maen nhw ar y blaen ar hanner amser. Ond nhw sydd wedi mynd ar y fuddugoliaeth. Fuddugoliaeth gyda pwynt bonus I wir Roland Phillips. Sgôr terfynol ar y Wern. Merthyr 37. Cwins Caerfyrddin 7. Ie, 5 cais, pwynt bonus pedwerydd y fuddugoliaeth ei tymor. Mi fydd Roland Phillips yn ddigon hapus. A dyma sut mae'r tabl yn edrych. Mae Aberafan bell ar y blaen, 8 pwynt ar y blaen. Ond mae Merthyr erbyn hyn wedi ymestyn y bwlch rhyngddyn nhw a Abertawe. Cysnewydd, falle syndod y tymor Cysnewydd na bron ennill y gyngor llynedd lawr ar waelod y tabl. A mae'n rhaid iddyn nhw wynebu Aberafan sydd ar frig y tabl dydd Sul, a wedyn mae 4 gêm arall yn cymryd lle ar Bnawn dydd Sadwrn yn cynnwys Caerdydd yn erbyn Llanymddyfri. A llawer chaifan ôl yn ymuno fi nawr, a gwrthgyferbyniad llwyr yn yr ail hanner na. Un tîm yn cymryd eu cyfleoedd yn adeiladu ar y momentum, a sori'r gêm mewn gwirionedd I Quins. Gwastraffu. O ie, dechrau da iawn I Merthyr yn mewnwr James Horns yn neud arbennig o dda yna llwyr chwarae y ddwy gic bach na tu ôl, ac I fod fyny 2 gais ar ôl 3 munud yn yr ail hanner, oedd Roland Phillips wedi rhywbeth yn gywir yn y stafell newid. And Lloyd Ashley joins us now. Lloyd, I can't believe we've made you run over here to join us after a pretty solid 80 minutes. How are you feeling? How delighted are you with the win? Hey, happy to stand next to this man. So, no, I think it was a great win. We've had a good couple of games the last couple of weeks. We come in this feeling confident, also knowing that we got a bit of a break after this one as well. So it makes it a little bit nicer. But to come up here on a Thursday night, we could throw the ball around a bit, play some good rugby, but we tightened it up when we needed to as well. So yeah, really happy. I thought the boys were outstanding tonight. How key were those, 2 tries within 2 minutes at the start of the second half? Did you feel at the time you can really build on this? Yeah, I think it was a frustrating first half. I thought we had a lot of momentum, but we didn't really finish anything. So it was nice that we did have those 2 tries in 2 minutes. So happy with that, and I think the boys deserved it. I think some of the rugby tonight was outstanding, to be fair. Yeah, and we're looking at them now. What do you think? Why do you think you caused Carmarthen then more problems in the second half than you were able to do in the first? 2 lucky bounces. I think it was a few great decisions as well. But I think we competed for everything, and it's always hard for a team to exit when we're competing for everything. And I think our discipline was a lot better than it has been as well. So to be under that pressure all the time, we're waiting for mistakes. And I think it was a 15-man effort as well, putting that pressure on, and then the subs coming on exactly the same as again, picking up that intensity. So I think it was an all-round quality performance. Yeah, and it was quite obvious there in the contact area. You counter ruck, you smash ruck, you blast ruck, but you jackal as well. And that you bring that line speed then, and your physical dominance in defence, I thought was outstanding tonight. Thank you very much. I think that, the boys deserve a huge credit. I think there'll be some sore bodies tomorrow morning, but at least it's a Friday and they got a long weekend off. It makes it a little bit easier. Lloyd, go and join your teammates. And ni'n mynd I ddod â Tom Curry mewn. Thank you very much. Dyn sy'n rhannu enw gyda chwaraewr rygbi go adnabyddus arall. Tom, dysesiad di o'r gêm na a'r cyfleoedd ath I wastraff? Yn galed meddwl amdano fe straight away nawr, ond yn credu hanner cynta, yn credu 2 cais fyna, dylsyn ni dibynnu off, really. A ti'n wario tîm fel Merthyr, os nag ti'n cymryd cyfleoedd fel yna, maen nhw'n cosbi ti a I fod yn deg yn nhw'n clinigol iawn. Maen nhw wedi cymryd pob cyfle o dan nhw, so galed. Mae'n galed, ond nhw'n tîm dda I fod yn deg yn nhw. Really dda. Tîm fel Merthyr, ni'n gwybod mor gorfforol yn nhw. Pa mor anodd yw pam chi'n edrych lan a mae'r llinell jyst gwyn a chi'n gwybod mor anodd yw achos maen nhw'n dod off y llinell,
gyda cyflymdra a maen nhw mor gorfforol yn y frwydr corfforol. So faint mor anodd yw gael eich hunain dros y llinell fantes? Ydy, mae'n galed. Ni'n trio wared y pel cloi a fod yn deg yn nhw priti ar y tro'r ôl a maen nhw'n dod lan mor gloi. Mae'n galed. A na pryd sy'n edrych wedyn, mae rhaid i ddechrau cico pethau fel ni. I fod yn deg oedd amddiffyn nhw, ond nhw'n dod off y llinell yn galed, ond nhw'n cystadleol yn y ryc. So, na, pob clod yn nhw. O'n i'n meddwl o'n nhw'n rili dda nhw. Thomas, diolch am ymuno ni heno. A wel, ni'n cymryd wythnos o seibiant wythnos nesaf, ond tair gêm, dwi'n meddwl, yn olynol i chi wedi hynny, yn dechrau gyda Llan Elli yn erbyn Llan Ymddyfri ar y 10fed o Tachwedd a Chaerdydd yn erbyn Abertawe. A dros y penwythnos, Ceyconen erbyn y Dre Newydd, Zela Newydd yn herio Cymru, y Dreigen erbyn Zebra, hynny'n fyw di Sadwn a rygbi pawb nôl wythnos nesaf. Diolch yn fawr Ifan, diolch yn fawr Llewarch. Mae wedi bod yn weddol fwyn ma heno. Mae'n debyg fydd pethau'n oeri o fewn pythefnos. Mae pethau wedi poethi i Ferthyr. Pedwerydd buddigoliaeth eu tymor. Maen nhw ar dan nos da.